Si praise and worship a kan hruaimi zong nan cungah kan i lawm taktak ti kha van chim ka duh. Pathian thangṭhatnak ah kan thawknak lengmang hi hla a si caah a sunglawi taktak i Bawipa nih in hmang chin ko hna seh ti kha van chim ka duh. I tuzan cu ningani zan zong a si caah zan i len a duhmi tete zong kha pumh dih zongah i len kai khawh kha a si. Kan sayapa zong hi tlaipi ah a it i tuan taktak ah a thomi a si i i phuhrung lo tein len zong kha len khawh a si ko. Thawng ka van thanhmi te kha kai nawn nok deuh vak sual ah thaizing nubu thlacamnak kha amah caan te ah khan a um ko lai ti te kha van thanh ka duh ṭhan. Atu caan cu kan sayapa le Thiang Thlarau a hmangtu sawmnak ding caah kan zapi te zapei bengnak in Bawi Khrih min sawm hna usih. Caan ṭha lawi a kan zaangfah ṭhantu kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Zan khat hnu zan khat in Pathian pennak, vancung pennak thawngṭha i hrawm dingin Bawipa nih mi tampi a van in hruai hna. A hmasa zan ah nan tam ngai ka ti, a zan hnihnak nan tam deuh, a zan thumnak ah nan tam chinchin. Hi nan hnawhmi hi Pathian nih nan kir lei ah thluachuahnak he in kirter hrimhrim hna seh ti kha biahmaiṭhi ah van lawmhnak bia van chim ka duh. Tuzan ah hin zeidah kan cawn ṭhan lai ti si ahcun innchungkhar kar ah zahan ah khan zeitluk in dah pa he kan biapit, nu hi teh zeitluk in dah kan biapit ve timi kha kan i ruah ṭhan hna lai i Luke a ngan 23 a hme 26 ah kan hmuhmi cu kan Bawipa Jesuh cu Luke a ngan 23 hme 26 ah ralkap nih khan an kalpi i lampi ah khuate lei in khuapi lei ah a rami Sairin khuami Simon kha an ton. An tlaih i vailamtah kha an khin i Jesuh hnulei ah an zulhter. Mi tampi nih an zulh i cu hna lakah cun a ṭang aa cum i amah a rak ṭah lengmangmi nu tlawmpal zong kha an um. Jesuh nih annih kha a mer nawn hna i, Jerusalem minu hna, keimah ca ṭap hlah u, nanmah le nan fale ca tu ṭap deuh u ti. Hika kan nu le vialte hna hi na va ca oi khat tal na mitthli tlan rawl ul piak bal maw? Ka va zu a ding e, ka celh lo e na ti. Ṭhen dingah khua na khan lengmang. A cheu nih 911 an au, palik nan au. Van le sertu Pathian hi kan au lai lo maw rawl cemnak in? Na va thlennak ca dingah ni hra, ni hleinga, ni 20 zong te, ni 21 zong te rawl ul kho. Na fa sual taktak mi thlennak ca dingah rawl ul thlacamnak zeitluk in dah a ṭhawn kha a theimi lawng te nan si. Kan hnunglei ka rat lio zong ka chimh cang. Keimah ca ṭap hlah u, keimah cu nanmah hell tla dingmi vancung kai ah kainak ca dingah ka temtuarmi a si. Nanmah ca in ka tha lai, kei ka thi lai, ka thlarau ka nung lai. Nannih vancung kainak dingah. Cucaah nanmah le nan fale ca ṭap u a ti. Kan nule vialte hna nan vale nan daw hna maw, nan fale nan daw hna maw in ti hna ning le daw nan ti ko lai e. Hi bantuk dawt cu hell tla dingmi zong nan dawt ve ko hna. Na va a ṭhat deuh lawng ma na dawt lai? An dawt lo deuh lawng ma na dawt lai? Na cung bawi dingah bawi na rak vat cangmi a si caah a caah nizan ah kan chim cang kha. Va le ca temtuar cu Pathian ca temtuar ramui nan kal kho lai lo, CCOC nan kal kho lai lo, pastor nan ṭuan kho lai lo, evangelist nan ṭuan kho lai lo ca innchungkhur kar a bimi te sersiam rem hi a caan ah na va ca na va nih na lung an ton lo caan um lai, na lung an fater caan um lai. Nang te Bawipa lung na fater bal maw? Na fa na chungchuak fale nih lung na fater caan um lai. Khrih nih vailamtah cung kan tuar ding a fa tuk bantukin pei nupi fale vale ca tem tuar bakmi ka si lai. Ramui ah ka kal ve. A cheu an thei lo ca nai an au palik an ra. An hnu ah zul ding for a tam tuk. Ti a nung tukmi. Cucaah va chim ngai lo, fa chim ngai lo neih tikah Kan van chia ti si lo Pathian nih tinhpiakmi ne lo zeitik hmanh rian ṭuan bal lo. Fasual neih zong i thlacam huam lo, Bible rel huam lo. Va chim ngai lo, casino game kal hmangmi pawl neih zong i va le ca rawl zong bang ul thei fawn lo. Rawl tung rawl tu nangmah kha zethin zethin zethin. Thlacam deuh deuh, Bible rel deuh deuh, zethin deuh deuh kan nu le vialte hna vulei cung history kan zoh tikah hin nu le thla cam tukmi cu an val an sual zong an i thleng bak a caan rauh tikah an fale sual bakmi zong nih thleng bak hmuh khawh dih thlantlang zongah keimah hrimhrim zong hi ka nu nih kum 20 hrawng thla cam hnu ting kum cu ka nupi nih lungzawtnak zong nei viar in thla cam hnu ting kum cu cucaah nanmah le nan fale ca tu ṭap deuh ti nan innchungkhur khar ca nan mitthli dor khat tala thla bal maw rawl ni sini ti tal ul kho bal maw voi tampi ka chim cang kha keimah ka nau ka chung ka nu ka, ka nu le ka pa fa ve ka nau pa van theng a sual bak mi a hrut bak mi cu a thi ding khi cu American ah ni 14 voi hnih rawl kul esla ni 14 voi khat rawl kul piak cu ni srin voi hnih kul piak cu oh ka nu nih ti kho tawk na ul ve cu oh America nih rawl kan ul mi ka thlantlang zuri pa mi hrut pa hai thleng ko cu Cu tluk nung rawl cam hi a power ṭhawng. Rawl kong hi nan thei zungzal nain atu nan rak nan sin ka rak rat lio i ka rak chimmi na khan atu ka chimmi a tlin deuh tawn caah rawl cam kong ka chimmi a ulmi an tam tuk. Zeitluk in dah thrifa a dam, cholesterol a dam, sichu a dam, ah thikai a dammi a tam tuk. Thlarau ca law a si lo ti kan chim tikah kengfah te hna mu straight te hna an dam dihmi kong ka chim tawn. Rawl cam a ṭhawng tuk cucaah mizeng a chu a chungah khuachia thlarau nih a tuahmi ti chung zong mei chung zong i a thlu pengmi kha pistol zong a ṭi lo i vainam zong a ṭi lomi nuclear zong a ṭi lomi kha Jesuh nih zeiti rawl ul thlacamnak lawng nih a ṭhawl khawh. Cu ruangah tharten biacah kan duhmi hna cu tutan revival crusade zong ah hin kan nu le vialte thlam kan nu le kan pa vialte thlacam nun a neimi vialte nan thlacamnak hi a herh hringhran tuah hin. Nannih Khrihfabu cu min nan nei ziah thla an cam tuk ti thawng ka theih Melbourne ah. Melbourne VCBC Khrihfabu nih khina Khrihfabu cu thlacam tukmi an si. Nai an GVP zongah thla an cam tuk ruangah Pathian sunparnak tampi a lang an ti. Kannih zong kan cam ve la ti an cam taktak cu tu kha. A ra cang lai ti a thla an riak cung biakinn ah hin a thla ti ko lo maw kai palh sual maw? A zei saupi an rak cam cang. Ka van phak lai zara cun nisri tin harol min tam tuk. Pathian thlarau nih rian a ṭuan bak. An biakinn hi minung hi kan khat pakman lawng mi um lo cu. Zarpini hoi na cun kan ṭhut an chia hau cang cu. Ka kha thla an cam mi ruangah. Nan nih zong tutan ah khem kan kal ding mi kong ah na mitthli tlan rawl cam a thla rak cam ve. Rawl ul kho mi nih ul ding a si. A riak kho mi rak riak kan nu le kan pa vialte kan sawm hna mu. Nan thlacamnak lo in keimah lawng ring nga lo. Hi bantuk revival crusade hrim ahcun kan nu le kan pa thinlung kuai thla nan cam lo ahcun Thiang Thlarau nih rian ṭuan har tuk cang cu. Hlan lio bantuk si lo. Thlarau mangṭam a tlung cuahmah hi. Cucaah nanmah le nanmah nan Khrih nan nan innchungkhur khar ca nan fale ca nan vale ca nan Khrihfabu ca tuah ṭap deuh u ti bak si ko hi. Hi kan kan nu le vialte hna ka va ca mitthli tla in thla ka cam. Rawl zarhkhat te tal ninga te tal kul piak bel timi nan um maw? A ul bal lomi zong kha sual phawt awk nan ṭha lo nain kan i pal dih caah zeitik hmanh ah ka va ka thleng kho la lo ti rak thei. Va le hrocer hi thlennak sal an i thleng diam cang hnga lo mi maw? Volpam hi thlennak sal an i thleng viar cang hnga lo mi maw? Rawl ul piak hme te. Kan nu nih thla camnak Bawipa nih a lehnak kong te kan chim ta hna lai mu. Ka rak chim cang rua ka ti ka hen nain ka nolh ṭhan lai. Aw tuzan zong ka nolh ṭhan lai ka ti chom in mu. Zei ruang dah ngun chum hi Evan ngun chum sa ngun chum hi a chim ciami a nolh lengmang hnga a timi tampi cu. Zei ruang dah a nolh peng hnga ti ruah kan thei lo. Laimi hi kan kan i tap ti ti ka thei tuk caah a dang chim ning a tam tuk. Mah nun a um lo huami non nok ding zong tam tuk ka duh lo. Pathian cu tangka na ka duh deuh. Laimi hi atu mi piangthar in chungkhur kar lawng te biakinn chungkhur kar biakinn i phanmi lawng te kan rawk dih cang hi tu hi. Kan thinlung a zaw, kan thlarau a zaw, kan fale an sual chim ngai lo. Fale kum 13 kum 14 nei rih lo mi na thei lai lo. Kum 13 kum 14 kha rong cu a nei mi nih an theih. Nu le pa miding fel lo pawl, thlacam huam lo pawl, lungput ṭhalo pawl, din ei zuk hmawm a hmangmi vialte a theipar an van zun tikah thih viar na tim. Nan tu mi theitlai a keu cang kha ka ti. Nu le pa miding fel, pekchan nun nei, ngaihthiam nun nei, toidor nun nei, Bawipa timi hna fale zoh kho bak si cu. Cucaah na va caah thinlung kuai na mitthli dor tlar a tlak hau. Na chungchuak na fale hell tlami si lo thiang thlarau co khawhnak ca dingah Bawipa ka pa ka fale hell an tlak sual nak hnga lo ka chungchuak ka thisen man na ka pekmi hna hi keimah ta an si lo va si ko. Hell an tlak ding ka duh lo ka va tlak ding ka duh lo. Bawipa hong ka bawm thlacam. Nan nih hringtu pa le hna lakah nan fale nih nga nih hal hna tikah rul nan pe bal hna maw? Arti nih hal hna tikah tlang ah kuang nan pe bal hna maw? Hi tluk in nan ṭhalo ko na hin phundang in nan lungput si a nung tuk na hin nan chungchuak nan fale thil ṭha pek nan hngalh ahcun vancungmi nan pa kha thiang thlarau halmi cu zeitluk in dah pek chinchin hna lai. Fale ca thiang thlarau na hal bal maw? Suingun chawva tak hal hau lo mah cu bonus si. Thiang Thlarau coter hi dawt vialte lakah tangka thlen awk ṭha lomi, inn in thlen awk ṭha lo, motor in thlen awk ṭha lo. Na fa thlarau hi van le vawlei nih a caw kho lo. Bible ah kan cawnpiak. Cu pei kan nih pawl kan pem caah ziah tangka kawl thiam lomi kan si, fimnak cawn thiam lo kan si, inn ṭha ṭha duh lo kan si. Minung pakhat thlarau van le vawlei a caw kho lo ti kan theih caah kan nunnak kan pek cu. Mi tampi hell a tla dingmi vancung kai cang hi kanmah hmang in. Ka nupi nih thla cammi pakhat cu CCOC an rak kal lio Falam ah thla ka cam ti cu aw. Ka khup kai bil le Bawipa Pathian vawlei ka za cang cucaah va kan hal. Va kan halmi cu nangmah an ṭihmi nangmah an dawmi te hong ka pe tiah kan nawl le Bawipa ti le thla ka cam ti. A halmi cu miding, mifel, Bawipa ṭihmi. Pastor an si zongah, pastor lo zongah, anih kha hawikom in neihmi pawl khi pastor pawl an si. Ruang cun CCOC kalmi a felmi si caah. Asinain Bawipa rianṭuan ning khuaruahhar a simi cu a pekmi pa cu keimah lukhuai hmang pa, zurit a hmang pa, a molh taktakmi a pek ko cu kha. Mi tampi kan i palmi cu thla ka cam ah hin na cam ning bak i leh lawng leh na ril cu aw. I palh hlah, rawl le a thluachuak ka mu thlu ma la ti hlah. Zumtu ca min puai a tom tom i hong mi ti la khan level san deuh tikah. A niam tuk lio cun na thlacam ning an leh thluahmah ka la nan ti. An zo an zo la ṭhawng cang seh. Teitu si cang seh ti tikah eh ka hawipa rawl tlam nun neimi Saza Ṭial Lian Thang le keimah nih kan saza pa pakhat kim cu nisri rawl ul le a fanu hlei na tla le a ban kiak. A ul ṭhan le a motor chei an pah piak. Ani cu ni ko cu zirung a pem tuk cu te. Camin puai ra cang ka thluachuah lian la ti cu. A cheu cu an ṭih cang cu. Le kan nu cu a pekmi cu keimah lukhuai mang pa Malaysia in khong tlung ai. Zurit bu bakin. Ah, kan van i um cu. Malaysia kan van kal cu hei tuak ulaw. Hakhan cu din kai thok cang cu. Kalemi tahan khi rengkun in ka van thok cang le. Laimi minung 24 nih an ka zulh cu Malaysia kal ding ah. Hawikom tampi ka nei ca Thailand ah hawi le pawl ka van ca hna ko tawng leng kan lut cu. Ka nupi nih a ka zoh le a lung a dongh ning khur sam. Ka lung a fim bal lo mi cu. A halmi cu miding pa, miṭha pa, bawipa ṭihmi pa, a pekmi pa cu mihrut pa. Keimah. Kan van kal a lung a dongh ning Malaysia kan phan ka hawi len chuak ciam lo khing khi. Lawi hna ka thei ti lo zarkhat chung hna. Cu cang ah cun a khuaruahhar tuk cang. Zu ka din buin kum khat te ka umpi le cu hnu ah kuam lei kal kha a hung awng. Malaysia kan refugee um rih lo. 99 hrawng ah khan mu 2000 ah khan um lo. Zeitluk in dah ka hruh ti si ahcun Rengkun ah hotel ah kan um le kuam lei ka kal la ka ti zing ah hin zinglei na zi pathum ak lawi cu ka nupi cu ihkhun cungah a mit zong phing dian rak ṭap. Tuah ihkhun cungin vawlei hi ka lam la ka ti cun ka lau ti le ka ke ka lak ti cu. Ruangah depression ngah cang a ṭih tuk cang. Hi ka va hi ram nang kal zongah kan thi thotho la ti thei cu. Cu ahcun ka nu nih Thlantlang ah ni sarih bak rawl a ka rak ul piak. Ka nupi nih le Bawipa Pathian ka va hi hi ti ramdang phak ahcun kan thi thotho la ka duh lo. Kan halmi cu ka fa ka va ngun chum hi American kalnak in lampi ah nangmah nih van thleng law na dawtnak hal ter lo van kirter. Lungzawtnak zong nei viar thla ka cam ti cu. Kan pu mithi sangor kha mifim si kaw anmah inn ah khan ka chiah cu. A um tu ning a zoh, a cawlcang ning a zoh. Eh hi zeitin dah um ko la hi. A um tu ning hman lo ṭha tein zoh u ti hna cu. Cu ahcun caan rau lo bak an thlacamnak a ṭhawng tuk cang le. Kuam tikulh zongah khan zu ka din ah kai nuam ti lo, vanlawng chungah zu ka din kai nuam ti lo. Guam ka phak bak ah ka hawile pawl motor pahnih khan hong chuak ko. Zeiti ah neihkhlap kai ah. Hrokhol ah. Kan nuam zu kan ding zeitluk zuk din zong kai nuam kho ti lo. Zeiruangah an thlacamnak a ṭhawng tuk. Caan rau lo bak ah ka kawipa thla lian tha ve am ko khi Dallas ah. Hong ka leng a ka ti le a hong ka lak ai. Einak khaan chungah ka van lut cu thla ka cam. Bawipa ka sining kai celh ti lo. Hawi dang cu Bawipa camping crusade in kai le an piang kan piang thar an ti le zu an ding lo su ding mi zong nih phiat. Nupi le caan thlum alfa nu le pa lawmtertu si si ve ka duh tuk ko nan zun pe ka thi cang la hi. Kei cu mu zun ka thi la tiah ka ruah cia. Zirong ti sin kai phiat zong kai phiat kho lo. Phiat ka duh tuk a ngah lo. Cu tikah cun cu zan bak ah cun ka khup kai bil le Pathian ka auh cang. Ka thinlung in khar vialte ka on dih. Pathian timi hin na um taktak ahcun tuzan rak ka tong ve ko mu Bawipa. Ka khup kai bil ka kut cungah kai cawi. Ka thinlung in khar ka on dih ka ti. Bawipa thlarau nih a ka toih bak e. Miluk khokholol ka si le ka mitthli a tlak tuk ah hin tuang a khat ko. Innka ka hren kawi thla kha a nupi cakuat ṭial. Bawipa atu ka tonmi zeidah si ka ton bal ṭung lo. Pathian cu man a si maw? Satan thla si ka ti ko. Cu ahcun Bawipa nih a ka chawn lo. Sau tuk te cutin kum ka ṭap peng. Ka van ngam bak ka thinlung i tidei bantukin a dai i ka thlarau mit khua hong dei tikah cun minung hi thlarau mit i hmuh cu an i dawh tuk. Ni ceunak an i dawh tuk. Lung tiang an i dawh cu. Ka van lawi cu ka hawile pawl nih hin oi dang i zun ka pek ning khan an rak ka don veng ka pek ve hoi. An ka pekmi ka vut ka ding ko nain ka din lo din lo hmanh kai thei lo. Cucu zu ka din a donghnak si. A thaizing bak in rawl nazi kul li kul colh. Nazi kul li chung ka u lengmang i zu duhnak cu dak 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 tiah rak ka ka u lengmang ka u lengmang ka tei. American ka phak hnu i kum hnih le cheu kum ah ka nupi ka auh ka fate ka auh. Atu hi tin ka van kal ka van ka van kal i atu bantuk ka van si hnu ah hin kan nu ka timi cu ka dawt na thlacamnak cu Bawipa nih an let cang maw tiah bia ka hal cang. E a ka leh tuk e. Hi tiang tiang in nai thleng la le tangka zong kawl ti lo rawl a ul la le thawngṭha bia chim la timi ka zan mang zong ka manh bal lomi. Oh, hitin me te ti rengku nih thla rak cam lio khan mu Bawipa Pathian ka van a ka thlen piak poah ahcun sifahnak hi a dong tiang kin ko lai e ka ṭap tuk ti ka ik thluahmah ti cu a thinlung a ke kuaimi hi aw kan nupi le nih thinlung fak tuk i thla nan cam hi Pathian nih theih lomi nei lo nan fale nan chungchuak fale ca thla nan cam tukmi Pathian nih theih lomi nei lo A tuan le tlai si. A van ka thlen tikah atu bantuk ka si tikah a khuaruahhar. Minung hi an i thleng cio ko nain hika hin ka unau pa Sangte zong nih a ka theih kimah mihrokhrol misual bak si. Zu ding taktak mi ka si. Le atu bantuk ka van si tikah hin minung hi hi tluk tluk ai thlengmi an tlawm ti la ti bak ve. Zeiruangah nu le va cu kan taktawng pengmi si ka zia ka thin tawi ning ka lungput thei dih cu. Khat tluk i a thin tawimi kha thinsau nun ka van nei cang. Khat tluk a puarmi kha toidor nun. Nupi le dawt thiam nun. Eh, Bawipa nih a kan zaangfah. Hi zeiruangah ka chim ti si ahcun kan nu le vialte hna nan vale kong nan lungdong hlah u ca. Nan thlacammi a tlawm tuk rih. Nan mitthli a tlawm tuk rih. Na chungchuak na fale hel tlak lo nak ding vancung kai nak ding na timtuarmi a tlawm tuk rih cu the. Nan nungak tlanval lio ah nan i sual nan sual in nan pianthar hnu zong Bible nan huam lo nan huam lo. Mi lungfahter nan hmang. Na zun lai ka ti lengmang kha. Cu ruangah Faro chan lio ah khan Faro chan lio ah cun Hebrew mi hna hi an nu pawchung i an van chuah bak ah hin Faro nih order a mi a chuahmi cu nan va zoh hna lai nan thah thluahmah hna lai ti si cu. Zeiruangah Hebrew mi an karh tuk cang an ram ah. Cu lio ah cun Moses a hung chuak. Moses cu Bible nih ai dawh tuk a ti. A pumrua a ṭha ai dawh a ti. Moses. Cucu a nu nih an ka thah piak sual lai ti a phang tuk. A phang tuk i bawm te ser i a chungah puan te phah piak. Cu hnu ah a iter i a siang na lo tein Faro fanu ai kholh tawnnak tiva a fenhter ti. Pathian nih fimnak a pek ca si. Ai tong sualmi si lo. Cu tikah Faro fanu ai kholhnak tawn a mithi pawl he nungak pawl nih kholh tawnnak hmun a phak tikah Miriam nih Faro far, Moses farnu nih khan eh a hmuh tik asala eh an van pek tikah a ze Hebrew fate si ko lai ai dawh tuk ai ti a siang lo tuk. Miriam nih timi cu hi ngakchia zohkhenhtu dingah ka bawinu a nu in kawl piak ning na duh maw ti ka duh ee va kawl ti. A va kal tikah Moses i a nu kha a va auh. A auh tikah cun hi ka hi Bible hi a fian lo ca Bible cu ka chim lengmang word by word in sermon ding a um i khitikin sauter ding khi ka bia bantuk phoi ding um ve. Mah ruahnak ngah lo. Exodus a ngan pahnih relnak pakua. Cu tikah Faro fanu nih timi cu kha minu hi ngakchia i lak law va cawm tein va zohkhenh na zohkhenh man vialte hi na hmuh ṭhan dih lai. Zeicahtiah hi ka ram chungah Faro na thei maw? Bible ka van kauhter cang cu. Ka pa hi Faro a si, a rum a lian ngan tukmi a si. Cu fanu cu ka si caah hi ngakchia fel tuk in na ka cawnpiak piak ahcun, na ka zohkhenh piak ahcun na cawmken man vialte hi na hmuh ṭhan dih lai. Na temtuar man vialte, hi ngakchia ruangah na temtuarmi vialte le na heuami vialte hi kan cham dih ṭhan lai ti bak si hi. Kan nu le hna, nan vale caan nan mitthli tlami a vaivuan lai lo, nan zun ṭhan dih lai. Nan fale ca rawl nan nan temtuarmi vialte, Bible nan relpimi vialte, chungkhar pumnak nan tuahmi vialte, na valu cung i kutchuan i thluachuan na pekmi vialte a vaivuan lai lo. Nikum ah khan mi e bu ah mi e kanmah mi e bu ah Dallas crusade ka tuah. Khrihfa pa rak ka leng. Siapa tutan cu kanmah chung thluachuah kan hmu bik ti zei ruangah dah si ka chim tuah ka ti. Na kan cawnpiak mi hu mu Bawipa nih thluachuah pek i kan herh tuk i. Oi dang ah kan tuah bal lo mi bak kan nupa fulan thla kan van cam i kan nu hong dir le a ṭap thluahmah ti. A kut hi ai cawi le ka lu a van ka tongh le Bawipa pasal ṭha na ka pek caah kai lawm tuk. Jesuh na min thluachuahnak ka pek ka pek a van ti cu keimah zong nih ka tuah bal lomi a tuah bal lomi si tikah ka cel lo i a ka khuai dih ka rak thluahmah ko ti. Kan nu zong a ṭap tuk ti. Ka fale van tong hna cu Thiang Thlarau nih kan tong dih revival tlung ti ko cu. Nusal ṭha Bawipa nih ran bawm na seh. Thiang Thlarau bawm rak Thiang Thlarau bawm rak hal law na va ca thla cam, na fale ca thla cam, rawl ul, Bible carel he ai thil lomi rak si, thlacam pek chan nun nei. Tutan kan cawn cuahmah mi le kan cawn lai mi vialte rak rak tuah taktak law na va na fa thlen khawh lomi vialte Bawipa nih thlen piak lai. Na va na tong lai. Bawipa pasal ṭha na ka pek ca kai lawm tuk. Fanu fa dawhdawh na ka pek ca kai lawm tuk. An fimnak ah Bawipa nangmah, an i dawhnak ah Bawipa nangmah, an thluachuah munak ah Bawipa nangmah. Nangmah lo um kho lomi siter ko hna Bawipa kan zaangfah thla na campiak hna lai. Va ṭha te pek zong i lawmhnak bia chim bal lomi na si khawh lai. A ngai te tiah cun na va zuri pa kha silen duh hlah, ai thleng bal la lo. Ai thlennak ding ah cun nu bik kha na zia thin dih, ngaihthiam nun zong neih. Kanaan mi nu nih a fa damnak ca ding uico dirhmun pakhat tel cun ka fa damnak ca dingah ka cohlang ve ko. Uico dirhmun pakhat tel cun ka cohlang. Bawi cabuai cung i tlami ṭawl ṭil ṭawl cu uico zong na ei ve tawn bantuk khan ka cohlang ko, zeicahtiah ka fa hi a dam kho ti lo, ka damter ko a ti. Zumhnak ṭhawng ngaingaimi na si a ti. Na duh na duhmi cu tuahpiak si ko seh ti caah An i chawnh lio bak ah lamhlapi a va a fa ka rak dam ti. Cucaah kan nu le vialte hna thlacamtu nangmah kha na va ca thla na cam lai, na zia na ṭhin dih lai, Bible ca na rel lai, na va kha lu te thluachuah na pek lai lengmang lai zuri pa kha fasual pa kha thluachuah na pek lai, a lu ke tiang na zun lai, an um a um lo kar zong ihkhun cungah thla na cam piak lai, thiang thlarau bawm na hal lai. A caan a rau lai, kum khat a rau kho, kum hnih a rau kho, thlacamtu nangmah kha nai thleng deuh deuh lai, ka va ca thla cam tin lakah nangmah kha van na tawng te lai. Ngaihthiam nun, toidor nun, Bawipa nawl ngai tiang na si tikah na va thlen khawh lomi kha Pathian ca cun mit hnawm laknak in a fawi deuh. An na va zuri pa ka na zoh te lai le na zaangfak tuk lai le Bawipa ka va a sual nak damnak nunnak na pek rih mu, a sual tuk ko nain kai lawm tuk ee na ti khawh te tikah khan Pathian nih na va fawi tein thlen piak te lai kha. Na hriam nan palh hlah, nangmah na ṭan tuk chung i cu aw aw ai sei chia tuk i ṭang ko sen ti la. Zeihmanh na si lo thei lak i thla na cam ahcun Bawipa lawnglawng nih ka fa a thlen khawh, Bawipa lawnglawng nih ka va a thlen khawh timi nun na van pem tikah nangmah sinak kha na cawl ti lai lo i Bawipa lawnglawng nai bochan tikah Bawipa a cawl lai na fa na va na fa an thlen piak lai. Nangmah na ṭan tuk chung ai thleng lai lo an zoh ko lai cu. Cucu Pathian Thiang Thlarau rianṭuan ning si cu. Cucaah American ram ah nan ram ah Australia kan piangthar bak nain family ai rawk cuahmah. Thinlung a dam ti lo, thlarau dam ti lo, fanu sual an tam tuk, fapa sual an tam tuk, right le freedom, freedom nih a kan that. A piangthar i lomi zeiti ṭha. A piangthar bakmi biakinn chungah Pathian thangṭhatmi pei kan inn chungkhur khar hma le rung a kha dih cang hi. Bible carel huam lonak a khat, thlacam huam lonak a khat, nu le va dawt lonak a khat, inn chungkhur kar khitalei nu lei pa lei bawmh tangka kuat na chung le tangka ca tam ti fa pakhat chim ngei lo tikah kan nu nangmah ruangah kan pa nangmah ruangah Satan dehnak lawng te keimah ruangah si ka nupi le ka fale aw thla ka cam i tlawm tuk kan pa keimah ruangah si ka fale ca zong rawl kul bal ri lo na va sual tuk ah i i then si lo te na va thlengtu dingah Bawipa au hau na fa ṭhat deuh i lot dawt a ṭhat lo deuh dawt lo si lo te pakhat nu cu a fa a sual a sual tuk si lo rianṭuan le a hong lawi zu ai lawipi inn ah khan a zu din lengmang la a dur hlonh ti lo len zong leng bal lo kaan a ding le a ei it be zu palang hlonh ti lo ka khin um peng a nu nih timi a nu nih a chimh hrin a duh lo Le cu tikah cun a ka timi cu a chun carawn zong ka huam bak lo ti. A mui zong zong ka huam lo ka ti. Ah nai palh dih. Dawtnak hriamnam na man na thiam lo. Na chung chuak na fa man an daw kho lo. Hi kha kan si lo te ka ti. Rianṭuannak i a kal i chuncaw na rawn piak ah khan thla na cam piak lai, a rawl zong thluachuah na pek lai. A khaan chung i lu na duh lo bakmi zurim vialte khan na lut lai, na thenh piak dih lai i thla na cam lai, ihkhun cungah thla na cam lai, a chan tling tiang thla na cam piak dih lai. Chon na duh lo tukmi kha a kal lai tiah thluachuah na pek lai. A hong lo lai inn ka ham ti na don lai, ka fa na lawi cang maw? Na hriamnam rak thleng. A ihkhun cung zongah thla rak cam. Hmai panh tein rak tuah. Zei mah chung chuak fa man cu bantuk na dawt lo si khawh lai. Ani ka kal kho le cang kan van tuah taktak ai. A ihnak khan vialte thenh dih. Chun cawrawn pa thla cam piak. A hong lawi in ka ram ten don ka fa na lawi cang maw ti alu te ka lawi thla alu ka muai thla ka cam piak. Inn chung zongah zu ai lu dupi ti lo ti. A zu din zong thei ko ti lo ak ti cu. Kan inn chung khar nom ning hi a ka ti cu kha. Kan tha cuam ai sia pa a ka ṭah hnawh cang. Na hriamnam hi aw lungput ṭhat lo huat nai pawi ahcun nangmah zong an hrawh dih te lai. Thong an thlak lai ka ni. Kha vialte kha na thlen cang lai. Dawtnak hriamnam ngaihthiamnak hriamnam na hman cang lai. Satan nih a celh lo cemmi cu mi ngaihthiam hriamnam. Dawtnak hriamnam toidor hriamnam cu Satan nih a kan tuah kho lo. Mi tampi kan theih lo caah kan duh bo kan um. Atu ah na fale ca na temtuarmi vialte cu hmailei ca na thluachuah. Innchungkhur khar pumhnak nan van tuah i na huam na lo tein zong ah siah nan van tuah i an thlarau ca an taksa ca Bible tlei na cawnpiak lengmang mi hna na temtuarmi vialte cu hmailei a ra laimi thluachuah lawng te pei si dih cu. Na tha thut man na huam lo man na zun te ko lai. Ka chim cang kan i zan ah khawl ka tlawnnak ah an nu nih a ka timi cu kannih kan pa i pumhnak kan tuahpi ahcun mu siapa a thiam lo tuk le ti pumhnak tuah hi fale siknak ah hman ti a fale hong ṭhang le amah tia ding cang le pumhnak kan au ti hlah kannih chung ka pumh cu sik a si le kan huam ti lo ti cu pumhnak tuah sik ding si lo Pathian bia lawng cawnpiak sik le cawnpiak vawlei lei kong le duh a dang te na tuah la ka ti kha cawnpiaktu kan rak nei lo mi cu aw Cu ruangah Bawipa nih kan zaangfah seh, na fa a thin hun lio na tuahmi kha ngol law kan i pum la ti kho len hlah. A thu ko lai nan pakhat an uak la lo, din tuan la lo. Lem tan hau, an lunglawmhter tan hau. Cucu na fa pal tikah pal ding lehrul man nan kang dih lai. A pal tikah ngaithiam lungsau tein khakha Bawipa nih thinsau an cawnter na fa hmangin. Fachim ngai lo neih timi khi Bawipa nih nangmah cawnpiak duh an thlami cu. Nangmah cu thinnak dingah zeihmanh a tuah kho lomi fale hmanh a cawnpiak kho lomi a si i thei seh ti si Kei zong ka fapa Ephraim khi kum le siri cangmi khi ka rak chim lengmang kha. Atu zong an nu furol ka phung chim hi live in zong hmang cu aw. Oi khat cu Ephraim kong ka van chim le nu nu zong khi ka pa khi keimah kong ka chim oi ah ka lungrawk tu ti ti. Asilo e na pa ai lawmh tuknak pei tette khan mi ti le ai lawm ṭhan cu lo cu a thin hang ve cu kum li a si ruang pei ka celh lo cu ngakchia te ka rak celh lo cu a nu zong nih cel lo a chungah tuah to tu nei lan ti cu a cu chap ve ahcun mi nih a pa ngakchia lio a lo ti ka thin han ko ning aw atu ka chim lengmang mi zarh khat ah ni sari um le ni thum rawl kul cu mu tu zar mai zar zar nol zar nol ka kal thluma tikah thlali ka phak bak ka fa cu ah TV a khuai thulh, computer a den thulh, khi wifi a van salo khin a cumh le a kuai viar cu aw. Ngakchi te cu a nu nih hin a timi cu hi kan fa cu a chungah tuah to tu um la ti bak mi cu. Mi fa vuak viar na luk rak hruh lio ah khan cun aw cu ka fa cu ho ka kut zapei zong sen pet in ka bengh le vuak lio cun khin a ṭih ko nain a philh ṭhan lengmang cu aw. Tikah rawl kul lio bak ah cun aw hna hnok tuk cang le a thaw zong pit ding ka vuak ko cu. Rawl lio fu vuak cu hei tuak hmanh. Na ruat lo le dawt. Cu ruang dawh ka ti lengmang cu cawnpiaktu ṭha kan herh ee ti. Rawl kong phundang ka van chim ta lai mu. Pakhat nu cu rawl hawn ah ka kawl ti kan pa he rawl thlacam ka thloh ti. Zia na thlo ka ti le rawl ul ah hin kan celh bak lo ti cu. A kan ro chir tuk le rawl ṭam kan thin tawi cu. Rawl ul lawng si lo. Rawl lio hin hmur ul hau, mit ul hau, thinlung ul hau cu. Khakha cawnpiaktu kan herh cang cu kha. A rawl pakhat lawng ul a nga lo cu. Hmur ul, thinlung ul, nun ul. Ah. Mah khakha ka van cawnpiak tikah oh kai lawm tuk e ti. Cucu keimah ka fapa zong cu ti. Mi nih hin ti rawl na ul lengmang ahcun Pathian an chawnh te lai, Pathian aw na thei lan ti le. Pathian aw theimi cu American kan rak um lo cu Laimi kan rak tlawm te cu. Thei ka rak duh tuk. Cu bak ahcun aw ka fa thawpit dih ka van buak bawipa nak ka van vuak bak bawipa nak chunh ko. Ngun chum zirong na fa vel ti ko. Milu na khuaimi vialte na thei maw? Na pa sualnak na thei maw? Nangmah na fa hi ti ka sualtermi nangmah cawnpiaktu ding ka van thlahmi si na thei maw ka ti ko cu. Ka fa ka vel ti maw nemmam nemmam nemmam. A lu na ke tiang ka zun le bawipa na fa mi hrut pa mah lio saram bantuk i tlon i tlon ni duh paoh i ummi ka pa tuahsernak ka ruat ka tuahsernak kai ruat alun a ke tiang ka zun le Jesuh min thluachuahnak ka pek vuak silo a pa keimah kha rawl ni sarih kul chap ka rawl ni hi nili ni ni nga ni ruk ni sile maka kan ni sarih kul chan ka vua ti lo alu na ke tiang ka zul lengmang thlaruk ka phak bak ah Bawipa nih zeiti ka fa na rak sualnak vialte hi rawl lo ka sin na ṭahnak kan theihpiak nangmah chan in thluachuah kan pek cang lai voi ruk bak Bawipa nih a ka chawnh cu atu kan fate cu atu Bawipa nih a kan thlenpiak ti ni a khup le thal a kan lehpiak le sik len hau lo anu he ne kom thluak a tlaih tuk tlangval sa ko nan kheng ṭawl le fel khawh ning ah keimah nak lian lian anu he ke nan cawi Khual ka tlawn karah na nu nan dawt bak lai na nu nan dawt thluachuah nan hmuh lai. I lai tein an telephone hri vialte an iPad computer hri vialte an la anu hram ten chia. An pumrua ṭha ṭung le anu he a ke le lu nan cawi le ka cawi hlau cawi ka dawt ihkhun cung an chiah. Khi an kan dawt. Fel tein Bawipa nih khakha ka chim duhmi cu nan fale an sual ah khin a sual ti hlah nang le bang hei tuak ca hi na fa ṭhi na rak si lio chim na ngei lo ning khi tuak hmanh minung mah hngal lo kan si cu keimah bantuk i zuding pawl le bang cu mah vial nih saram tlon in rak tlon cu ka fale ṭha ngang hna se ti duh na rak tuhmi theipar cu a keu ve lam he te aw misur rak tu le keu hnga caw zurit na tuhmi khaini hmawm na tuhmi Zeitin si? Ah, ha sen taktak mi nan hmuh. Kuva me te. Ha na sen beng bu pin. Na fanu do te nih sen beng bung pin van hmawm ve salo. Beer te van i cawk ve salo zeitin um hnga? Khai ni hi a tom tom India ram ah ca ve sa zeitin um hnga? Kan chim man lo sual ah Laimi a simi nih ka dawtnak ka chim lai. Thluachuah hmuh na duh cun thluachuah timi cu ai thukmi si ca thumi ro thil chungah mi si ca khaini zuar lo ding, zu zuar lo ding, raza zuar lo ding, atu nai kan chimmi kha zeidah si cu? Kuva zuar lo ding. Thihnak, chiatsernak, kan pum thiang thlarau biakinn hrawh dihnak, chantawinak ka khan an lut dih lai, ka khan lut dih lai. Ka khan an lut lai, na, na tuh ṭhan lo ahcun na tak an hrawh dih lai. Kum 50 nga nga hrawng na phak tikah zawtnak lawng te cang dih te lai. Na taksa der cang lai cu. An hrem lai, an thah lai. Na thi lai ah ihkhun cungah cawngh hau mi si lai cu. Laimi nih kuak zong zuar lo ding, zu zong zuar lo ding, khaini zuar lo ding, raza zuar lo ding. Kuya zuar lo ding. Nan pum cu Thiang Thlarau biakinn a si. Nan thianter awk le nan upat awk bak a si ruangah Pathian umnak si teh. Hi ka man thiang te kan phia kan tuah kan tuah. Hi ka hi thiang taktak in phia dih ding si kan hi. Na mi huat nun phiak, na khai ni phiak. Zeidah phia lai? Rawlulnak phia dih. A herh lo tukmi upa pi nih tuah lamang cu. Ka chim lamang cu. Ah, zu le khaini le raza le te pawl hna cu uico khi pe hmanh an seh la. Uico hmanh ni duh lo. Vok hmanh duh lo, caw hmanh ni duh lo cu. Tuah ding si lo, chiatsernak si. Nu le pa nih nan tuah cu nan fale an ṭhang lai cu. An hong ṭhang la le nanmah tiar hong si tikah an tuah ve nai muai cawk la lo ti hlah. Hawi dang rawl ei ṭha kan cawng, tidin ṭha kan cawng, keimah rawl ke lo hi aw, nam ku hi aw, sanpiu te khi te kan ei piak lamang nak tampi ka duh lo khi aw. Breakfast tu cu tlawmpal heavy deuh, tam deuh ke ye. Zan le hitin rawl ei lo te ti ka ding zong a der zong ka der lo. A cheu le bang ni nan i thaw le daw kan hnulei na ratnak in nai dawh deuh nan ka ti kha. Na ngo deuh, na tisa tha deuh. Zeiruangah ti tampi kan din ka khin an lut, ka khin an lut, nang khai na hmawm ka khin an lut, kuak na zuk ka khin an lut. Na mit a rawk lai, na thikai na nei lai, cholesterol nei lai, keng fa, thari fa an kal dih ti lai cu kha. Rulopi ka chim ma kha va le dawt khai ni hmawm va le dawt lo, thlacam huam lo, fa le dawt lo ka ti kha. Biaṭhalo chim hman va le fa le dawt lo, zirok na zun ṭhan di lai cu te, lungput ṭhat lo na zun ṭhan di lai cu kha. Va le fa le dawmi nih cun fir taktak in rawl ei ti din zong ral din ding, thlacam nun neih ding, pekchan nun neih ding, Bawipa nawl ngeih ding, mi ngaihthiam toi dor neih ding cu va le fa le dawt bak cu. Lai nu lai pa pawl cu kan pem ve lo ca hani kan ti na, my dear kan ti, ka dawt kan ti. Va le nih duh lo bak mi tuah dawt si lo. Va le dawt timi cu a duh ning te nun piak. Fel taktak in nun piak kha fa le va le dawt. Bible ca rel thlacam rawl ul va le fa le dawt. Ding fel taktak in nun. Cucaah vawleicung minung a kan sertu vialte hi tampi a ser hna lo. Minu, mipa Adam a ser i a bawmtu dingah nu cu va kan bawmtu nan si mu. Bawmtu dingah nu a serpiak. Cucu Bawipa Pathian nih Adam kha a chawnh le dum chungin mi thingthei vialte nan ei khawh dih, zei paoh nan ei khawh dih. Hi Bible hi ka van kauhter a si ahcun hi thingthei a thei lai lo le ei sula ti phang tuk le hi thingthei cun ei lai lo ne ahcun na ei bak ah na thi lai ti ko. Thlarau thinak na co lai ti ka si a chim duhmi cu. Cucu an i chon lio hin Evi ai tel ve lo Adam le Bawipa lawng an si. Rul cu a zer tuk caah Adam i ka ton ahcun ka hleng kho lai lo ti a theih. Minu kha an i chon lio um lomi kha a va kal hnawh i minu dum chung ummi thingthei vialte hi salah salah hi thing hi thei nan ei lai lo tiah Bawipa an ti taktak hna maw ti. A dang vialte kan ei kho dih nan ei kho dih ko kan ti. Hi thingthei cu nan ei lai lo, a tongh zong nan tawng lai lo ti. A tongh zong nan tawng lai lo timi cu amah nih chapchommi si. Pathian nawl tu ngai loin rulpi nawl tu a van ngaih tikah kha na ei ahcun na ei bak in na fim lai amah bantuk hngalhnak na nei lai van ti bak khan Pathian nawl tu ngai loin fim cu a duh tuk caah a lak i ei bak a ei tikah a vapa ve i a pek i ei ve cucaah cun atu i lungrethei kan neihmi vialte le zawt kan neih vialte le khuasak tintuknak kong kan neihmi ningzah kan neihmi vialte hi thingthei an ei hlan ah pakhat hmanh an nei lo an van ei bak ah ningzah an nei colh thinphan nei colh atu nan neihmi vialte an nei colh Khakha zei ruangah Evi Pathian nawl ngai lomi nu ruangah innchungkhar kar i thlacam zong a huam lomi telephone lawng a zoh pengmi va le ca zong mitthli tla bal lomi rawh bal lomi telephone lawng thai zungzal thai zungzal mit zong nih celh lo tiangin fale ca temtuar nun nei lomi pawl khan an si ko la cu herh lo zong zai pengmi pawl Evi lungput neimi pawl mu chiatserhnak kha Bawipa nih a tlunter i nu cu a nau neihnak a harter thih ri le nun ri bak na neih cang lai pa cu na nupi le na fale cawmnak nangmah cawmnak dingah cei cik cek in rian na ṭuan lai chiatserh bak Rul zong chiat a serh. Nang nih minung hi an kiri le cuk nai zuam hna lai. Minung nih na lu bak tin man lak an in tuah lai ti si. Vawleipi zong chiat a serh bak ruangah nu ṭhalo ruangah mete. Na nunnak na rak check lai Bawipa fale hna. Khakha Genesis a ngan pathum a mi pakhat in kan hmuh. Genesis a ngan pahnih me le ruk in kan hmuh. Kha bantukin Baibal ah hin nu chim a ngaimi le chim ngai lomi Bawipa ṭih lomi hna hi an innchungkhar kar family han mithmuh kuttong bakin a khat dih. Kha bantuk kan Israel siangpahrang dingah Ahab siangpahrang Pathian nih thim. Siangpahrang pakhatnak a ngan 21 a me pakhat ah siangpahrang pakhatnak a ngan 21 Ahab cu milian ngan a si, siangpahrang a si. Ahab inn pawng te ah Naboth nih dum a neih. A dum cu a ṭhat tuk caah Israel siangpahrang ka si ka hal ahcun a ka pek rua lai tiah a rel. A va kal i na mitsur dum hi ka pe law hmun dang ah dum ṭha kan pek lai a ti tikah ka pi ka pu ro a simi cu nangmah kan neihter lonak dingah Bawipa nih ka kham ko seh. Fak ngaingai a ti caah siangpahrang nih a ka nehsawh ti salai cu a va lawi i rawl ei duh ti lo. Ihkhun cung et ko an nu nih kan pa Ahab siangpahrang atu an Israel pi nangmah nih nuk lo maw aho nih dah tluk na lung an fahter khawh chim tuah. Nabat a dum ka lia ka pe duh lo biafak pi na ka tuah. Nupi ṭhalo cu ṭih an nun khawh ning cu mu. Kan pa Ahab dum vialte nak a sunglawi deuhmi na nupi pei kum cu. Kannih cu Pathian ah kan cawisan, dum kong kan buai lai lo ti ding a simi kha rak tho law rak ei, keimah nih kan pek lai a ti tuah hmanh. A ning hmanh zak lo amah dawr amah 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 dum si lo cu. Ca ṭial colh, zeitindah ca ṭial? Israel mi hna kan miphun hna ka kauhter lai mu. Rawl ulnak pakhat in thanh u law, rawl nan ul lio ah Naboth kha cungah cawi u law, min ṭhatnak pe u. Naboth cu Pathian nih thluachuahnak pe seh, mithmai ṭha pe nan au lai. Cu lio cun misual nan van thlah hna lai. Lung in thilak in nan cheh lai ti si. Ca ṭialmi cu Ahab cu zeidung ka lak a cumh order a pek cang. A ming pek cang. Cu tikah Israel mi nih Ahab siangpahrang order an rel ve. An van tuah sunglawi taktak in rawl an van ul piak i an cawi tikah min ṭhatnak sang an van pek cuahmah tikah misual an ra i lung in thil lak bak in an cheh. A lu an hual lo, a keng an hual lo, an cheh. A nupi ngaihchiat lai ning tuak hmanh a fale ngaihchiat lai ning a thi hlan ah a hei tem tuar lai ning khi aw. Cu hnu ah an cawinak in tangah tla i uico nih a thi tam tuk a chut a thi an liah thluahmah. Zeizong vialte a hmutu kan Pathian nih vancung van hmuh cang. Khrihfabu chung kan zertiannak kan ṭhatnak kan pekchan nun pekchan lo kan tuahmi vialte mui lak i kan tuahmi ceu lak kan tuahmi vialte zong a hmu dihtu Pathian nih kan nupa chung in kan kan um lio in kan chuah i atu tiapi kan si kan lungput kan tlanval lio sualnak zong ai cin kan dihtu Pathian a hmuh cang vancung in. Ka fapa Elijah va kal tuah. Israel mi hna lakah dah ngai sualnak tuah ai pemi hi bantuk in um bal lo eh. Zoh khi Ahab a dum chung ai chok ko khi a ro co cang khi. A thahtermi hna uico nih thin lia cang khi. Va kal. Amah nih a tuah bantuk bakin ka tuah ve lai. Ṭih a nun khawh ning mu. A va kal tikah cun Elijah nih rak hmuh le Ka ralpa na ka hmuh cang maw ti? Um kan hmuh cang. Na tuahmi vialte zoh dih hi. Na thahtermi hna cu uico nih thin lia cang khi. A dum ro na co cang hi. Pathian nih a ka thlah cang. A tuah ning bantukin tuah na si ve lai. Na rau lai lo ti si ko. Zoh hmanh zoh hmanh. Tu chun ah thil ṭhalo na tuahmi vialte hi a vaivuan ning pakhat em lo. Na va lungfater hlah, na zul lai. Na nupi lungfater hlah, na zul lai. Mi lungfater hlah, na zul lai. A vai lai lo. Pathian um cu te. Zum lo tu bantuk nun ning si tung lo. Kan tuan bia ṭialmi kan fale ca tuan bia ṭialmi ai dawh maw? Kan vale ca kan tuan bia ṭialmi ai dawh maw? Cu tikah a angki ai phoih dih. A siangpahrang angki ai phoih, buri ai eih, vucam ai phulh, thla a cam. Pathian nih vancung na zoh tikah ai ngaihchih tuk kha hmuh le ee ai ngaihchih tuk caah amah chan ah si loin a fale chan ah ka tlunter lai ti nain Bible cu a theih har caah a tanglei kan zoh tikah khan mu ralram an kal ciamam le anih minung hi i thuh khawh si lo li chim nga lo cu minung menmen cu na hlen khawh, na va na hlen khawh, na pa na nu na hlen khawh, pastor na hlen khawh, Pathian hlen ngah lo. Anih ralram an kal lai, a siangpahrang angki ai phoih dih, an ka theih sual la ti le civil angki so ai rangleng cungah ṭhu sinan Ahab siangpahrang a mui ai cinken min rak um. Ziah Ahab siangpahrang a si ko ṭung khoi a ti le i tin hua lo ali ali ku kha ai zam le a kah tikah ai ka a fa na bang a ṭhut. A thi hi a tam tuk ah hin mu rangleng vialte a khat dih. Cucu aho ruangah a nupi Jezebel nih a forh ruangah a si ti Bible nih. Ama fa tuk tikah ralhau chung in an chuahpi an zampi. A thi tam tuk a chuah rang lengah. Cutin kan zeitindah chim ti si ahcun 25 nak ahcun Bawipa mithmuh i thil ṭhalo tuah awkah aa pemi Ahab bantuk ahohmanh an um lo. Cu vialte cu a nupi Jezebel nih a forh caah a si ti. Bawipa a ṭihmi a ṭih lomi nu cu innchungkhar chiatserhnak tluntertu nu. Pa ai duhmi, nu ai duhmi, Bible carel thlacam si loin, rawl si loin, khaini kuak te hna, zu te hna mu, hi a herh lo tukmi na pumrawknak vialte, kuya te hna mu, khi bantuk i tuah, va le chung dawt lo, kha bantuk na tuah lai lo, a rak tuah sualmi na um si ahcun Bawipa hi ngaihthiam nawn law fel te nun i zuam ve cang. Lai nu nih hin rian an van ṭuan tikah an palh sual tawnmi cu this is America ti si ko. Nan nih zong nan ti ve mi ko lai, Australian ti ve mi ko lai mu. Right freedom kha an i palh tawn i rian an van ṭuan tikah tangka tampi an hmu ve. Khakha an vale cungah kai ni tim cang cu. Kha bantuk kha an um ca Pathian ṭih lomi ca nan nih kan nih cu kha bantuk kan si lai lo. Rian na ṭuan tangka na hmuh tikah na va hmai nai toidor deuh deuh lai cu. Na va na upat deuh deuh lai cu. Na ṭuan zat ka ṭuan ve ti si lo ma kha pa kong kan cawn cang kha zeirong nan ti tawn hna si si ahcun pa nih hin nupi le pressure an pek tuk hna tikah lungfahnak an pek tuk hna tikah an thinhang ve le na ṭuan zat ka ṭuan ve dai te na ti cang cu kha. Kha bantuk na tuah lai lo. Pa zong nih na ralring cang lai cu kha. Cucaah nun tampi kan cawng lai hika hin an ka van kal ṭhan lai. An van kal tikah hika zawn ah hin siangpahrang pakhatnak a ngan 22 me 38 ah cun Samaria tili pawng ah khan a ti. Cun rangleng kha Samaria tili pawng ah an ṭawl i Bawipa nih a chimmi bia ning khan uico nih a thi an liah i hlawhhlang nu hna cu cuka cun an i kholh a ti. Bawipa nih a kaa chung chuakmi kha a tlolh ti lo. A nak ah fei nan chunh ve i an kah ve i a thi tam tuk a chuak i hika zawn Samaria tili pawng ah an ṭawl i amah zong a thi. Cun an ṭawlnak tili ah khan hlawhhlang nu hna an i kholh ti. Au ruang dah an ton? Nupi ṭhalo ruangah. Kha atu a hmasa kan chimmi kha zeidah si ti si ahcun vawleipi chiatsernak a sinak cu Evi ruangah. Hika zawn zong an, a, pa, an pa a thihnak cu an thahnak cu Jezebel ruangah. Sihmanhsehlaw ningzahnak a tluntertu nupi cu ruh chung cancer zawtnak bantuk an si. Phungthluk bia ngan 12 a me pali ah. Nupi Bawipa a ṭih lomi nu cu ruh chung cancer zawtnak cu nan ram ah nan theih cu American zongah an dam kho lo. Ai thok ka mi cu a thlik an thlen piak hna an dam ko e. A zual deuhmi ruh chung cancer zong zawtnak an dam kho lo. Nupi ṭhalo cu mu ti ruh chung cancer zawtnak bantuk pa te hna ai duhmi mu. Cun ruah haumi cu nan vale hna mithianghlim phun an si ahcun, nupi le nih ṭampiak a duhmi an si ahcun, nu zong nih pa he thianghlim tein nan kan ṭampiak awk su, rimthaw tein nan kan umpiak awk su. Na va na kha hmurka thlum a duhmi si ahcun na thiam zong thiam lo na cawn hau caw. Hmurka chon zong na cawn hau cu. Kha bantukin pa zong nih nupi le kha mino thianghlim duh an ti ahcun thianghlim tein samat tein kan umpiak hna lai. Kha kan family ah nu le va duhnak kan kawl lai cu. Mi piangthar innchungkhar nuammi si kha kan zuam lai cu. Cun a cheu nu nih nan vale an ṭhatnak vialte rel cawk lo khi philh tak i an palmi i cinken peng kha chuan a hmu lai lo. Curuangah mi chambau ka si ti ai hngalmi cu lunglawmi nan va si dah, vancung pennak nan mah ta si ti cu. Vale chambaunak lawng hmuh, mah chambaunak i hmuh lo. Kha bantuk si lo, vancung pennak a pemmi nu nih cun amah chambaunak ai hmu. Pa nih amah chambaunak ai hmu. A ngai te tiah cun zeihmanh ka si ve lo ti i thei law na va na soi ngam lai lo, mi zong na soi ngam lai lo, na nupi na soi ngam lai lo. Mi chambau taktak na si theih tiang in thla cam law na va ṭhatnak hmuh na thiam tuk cang lai cu. Ka chim tawn lengmang, American ram crusade ka tuah le minu pakhat cu kan TV me ahcun nangmah lawng te na cuang ti cu aw. Sihmanhsehlaw ka va ṭhatnak ka hmu kho lo ti, ka tuar peng ti, ka va nih a ka daw lo ka ti, a ka nenh peng ti, mop ka ṭeih ti le tin hi i tuang kha phung na van chim i mi chambau ka si tiah ngalmi cu lunglawm in nan va si dah, vancung pennak nan mah ta si na ti. Vale an ṭhatnak sunlawi zia thiam, an palnak ngaih thiam khakha Bawipa nih a duhmi Pathian thluachuah hmuhnak. Vale ṭhat lo an hmuhter pengtu kha Satan. Na van ti bang han ka lau tuk le ka mop mi ka hlon le ka huk ai bil te. Keimah nu mi chambau, vale ṭhatnak zeitik hmanh a hmu kho lomi misual nu ka ti te. Ka ṭap thluahmah ti le cu nu cu ka va a ṭhatnak ka hmuh khawh ning hi kan innchungkhar a dam thluahmah ti ko cu. Cucaah kha bantukin vale ṭhat lonak an hmuhter pengtu hna le nupi le ṭhat lonak te an hmuhter hna, ṭhatnak rel cawk lo a tam tukmi vialte an philhtertu hna kha Pathian a si bal lo, Satan. Cucaah nan innchungkhar kar cio ah Bible trail kan thok bak lai. Thlacam kan thok lai, mah kha Bible ning tein kan cawn ṭhan te lai. Innchungkhar kar pumnak kan thok ṭhan lai. Fale Bible carel pi kan thok ṭhan lai. Thlacam pi kan thok ṭhan lai. Oi dang bantuk i rian ṭuan kan lawi sos ti si lai lo. Culo ahcun tutan kan cawnmi zong hi kan kal hnu nan mah ning si fawi te. Ah, cu bantuk ṭhiamṭhiam in ka chim lengmang bantukin Naomi nih fapa pahnih neih hna. A neih hna le An va kalnak ram ah khan a va nih thihtak a fapa le pahnih nih an thihtak. An nupi le kha zei ka ti lai va lo an um cang. Cu tikah Bethlehem a umnak khua kir a duh tikah a tawinak tein ka chim bia. Nupi ṭha a makmi nu Ruth kong hi Ruth kong hi rel lengmang i Esther kong te hna rel lengmang i tuanbia thei thei ding khi si lo. Hi a nun hi kai nunpi kai cawn khawh ve nak hnga Bible chung ah nu ṭhami nun a tam tuk. Sunam mi nu nun te hna mu. Ka kha nih kha Bethlehem lei kir ding ah an i tim tikah Ruth a ngan pakhat a mel ruk ahcun Ruth nih cun Naomi kha hitin a ti cu Naomi nih va kir cang u ka fale hna kei cu ka chuahsemnak ram ah kir cang lai ka tar cang fa kan neih piak kho ti hna lai lo atu man ah hei nei ning law nan ni nan upa tuk i an nin ngakchia tuk nan i co kho hlei lai lo va kir cang u law tiah a ti hna Naomi nih a kir duh Ruth cu kir duh bak lo A van timi ka uar tukmi cu sihmanhsehlaw Ruth nih nangmah he i ṭhen awkah nangmah zul lo kir ṭhan awkah ka lem len hlah. Zeicahtiah na kalnak ka kal ve, ka kal ve lai i na riahnak ka riak ve lai. Na miphun cu ka miphun an si lai i na Pathian cu ka Pathian an si ve lai. Na thihnak ah ka thi ve lai i khika ah an ka vui ve lai. Ka vapa i a nu na si. A mak tuk. Kha ruangah a nun ai dawh tukmi ruangah khate bak khan na Pathian ka Pathian si lai ni ina kit ve lai ni na ka lai na thihnak ka thi ve lai na miphun ka miphun si ve lai ati miphun dang a si ko nain cu ruangah Naomi te chung Boza kha a rum taktakmi pasal ṭha Bawipa nih pek. Kha kong rim kha cu sau tuk cawng su. Cu ruang nupi fel cu cu cu. Nupi ṭha nih rualza a pumh ti si. Va pakhat te lawng daw di va le chung a daw lomi na si ahcun mu kha lungput kha cu a ṭhat lo tuk caah thluachuah na hmu lai lo. A rak nei sualmi khi hei um si lo pakhat hnih te khi mu. Kha lungput kha na tei khawhnak ca ding ah thlacam rawl. Na va le chung palnak ngaithiam na law na va daw cikcek law kan pa na va le chung an har tuk maw? An herhbaunak ah tangka kan kuat hna lai. Kan nu na chung an har tuk maw? Kan bawmh hna. Thluachuah tam tuk. An tangka cah tam ti si lo. Na chung le hi ti si lo. Thluachuah ham zei ti thiam ding si. Hi ruangah pei ram ṭha kan phakmi si cu. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in siangpahrang pahnihnak a ngan pali. Sunam mi nu nun hi Lai nu vialte nih cawn ve hna selaw Sunam mi pa nun hi Laimi vialte nih cawn ve selaw innchungkhur kar nu le va ṭhen um lai lo. I sik um lai lo. Kan i ngaithiam lai zeitluk dah nuam lai mu. Siangpahrang pinak ngan pali ah a ngan pali he pariat in kan zoh tikah Elisa cu atu nanmah kanmah bantuk a si lo. A lu a kawng, mihrut a lo tuk. Nili na tuak lo, ruahpi sur a tuak lo, ai chok zungzal. A umnak cu ṭei in a si lo, a cung ai cimi si lo, Karmel tlang lungkua um. Mihrut a lo tuk, a chungah Pathian thlarau um. Sunam minu in mai ai chok lengmang ai chawh lengmang tikah hi pa hi prophet si ti a theih caah kan inn chungah rak lut law kan rawl te rak dum ve. Na rawl ṭam tuk maw na ti hal maw ni nian lin maw rak i din tuah a ti lengmang. A zo lengmang Pathian prophet si ka theih tuk cang. Cu tikah kei zong nih ka ti tawnmi cu rawl hrawn nan kan kawh ah hin mu Bawipa rawl hrawn kawh awk a ṭha lo nan kan kawh tikah Bawipa ka kawh tiah na thinlung na riahter lai. Rawl nan kan pek a cheu nih dawtnak laksawng nan kan langhter mah kha Bawipa rawl pek awk a ṭha lo hong kan riak kan lek ti awk zong a ṭha lo pastor nau hna zongah na ka nau zongah Dawtnak laksawng nan langhter tikah Pathian tangka pe awk ṭha Bawipa ka pek ti lungput na nei lai. Kei zong ka nu nih a tuah lengmang ca kai cawn ve. Ka rak sual tuk lio ah hin ka nu hi a ngaihchia tuk le Zalian hre khi Pathian rak hman tuk lio si kaw. Motor cung a rak kai lai te khin ka nu nih ningzah thei loin he ka fapa lu hong tong ta. A va au motor nih kal tak la ti zong tuah lo pin. A hong le ka kut ka lu cung te thla ka cam piak te a kal tak. Ka nu nih hin kan inn chungah hin ka keimah ka sual tuk tikah a ngaihchia tuk. Minung tam tuk au hna, pastor au hna, evangelist au hna, kan thla camter hna. Rawl a pek hna, zeiruangah hi keimah i thleng seh ti tuk caah. Rawl a ka ulh piak lengmang. Ka nu nih a tuahmi kha kai cawn bak. Kan pa le American phanmi pawl kha kan inn chungah kan kun, an lu kan lu thluachuah kan pe u. Zeiruangah a chungah Pathian um ti ka theih. Tangka kan ei le ka pek hna, kan ei lo ka pe hna lo, rawl te ka eiter hna. Kan i lo. iPhone, iPhone, iPhone hiti a piai cang cang cu kha. Kan pu thong thong kam kha kan nu i a pu si. American ram ah ra le a atu lio si lo a hlan tuk cam i rak kan tlawm. Ka tlanval lio sualnak lawng ka theih. Rawl kan ei lai te khin ka fale rawl kan ei lai. Kan ei lai si thla kan campiak ta ta lai a ti le. Hasia Ephraim Stephen ka vik tiah Pathian hmai an khup ni bil dih. Kan pu Thong nih a timi cu Pastor Thong Kam nih timi cu Pathian rianṭuan ka ṭuannak sau tuk cang le aw. Hi bantukin thla kan cam la ti fale 1 2 3 a khup a bil colhmi ka hmu bal hna lo. Mah hi nu le pa nih cawnpiak lo zeitin dah nih khoi an thiam khawh lai. Ai lawm tuk. Atu ahcun America ah pastor van ṭuan le eh keimah zuri pa kha Pathian nih van ka hman tikah cun a Khrihfabu ah ka sawm cang. Ni 14 caan ah ka sawm le kai man lo caan ni hra ka va kal. A Khrihfabu ah zu le kuak le khaini ai phiatmi minung 28 bang teng khan. Ai lawm taktak. Kei chim duhmi cu hi cu Pathian nih a hman bak timi khi na theih hna tikah na falu ah tongter thluachuah pekter. Na va atu zong khi a ka chawn pawl kan ti hna kha sapa ka va e ka sinu kal peng e zida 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 a chimi tam ka fanu en ti an man thlak te ka van ka kua to lo thla ka cam piak hna mi tampi nih luatnak an hmuan thla man thlak ka cam piak ah kal kho lo ca cucaah Sunam minu zong nih a auh tikah a zoh a zoh le kha kan pa hi hi Pathian prophet Pathian mi si ti ka theih caah kan ihnak khaan te dal piak selaw ṭhutdan te le cabuai te le mei-inn te chiah piak ve ihkhun te chiah piak selaw a rawl ṭam a ti hal caan rak kan riak ve seh ti kha zeiruang dah tuah Pathian kan rak kan riak ti awk ṭha lo pastor te dawt hi Pathian dawt a si Pathian mi man pawl dawt hi Pathian dawt si si te aw Ziah Pathian cu ai chawk in kan dawt khawh ṭung lai lo kan muai khawh ṭung lo kan tong khawh ṭung lo Sifak ngakṭah nuhmei dawt i Pathian dawt a si. Dinfel i Pathian dawt a si, ngaihthiam in Pathian dawt a si. Kha cu tikah an pa nih elaw cu man na duhmi si kan tuah lai ti si. Ka duh tukmi cu Sunam minu nih zeitik hmanh ah an a pa an an pa nawl lawn pakhat thil tuah bal lo. Thil a tuah lai poah an pa hal ta peng. An pa nih le nupi le lungtlinter le nupi le dawt hi Pathian dawt ti theih caah a duhnak a follow peng, a tuah piak peng cu. A herh lomi tuah hlah ti si lo cu. Elo kan tuah lai ti. Na pommi na nupi man na dawt khawh lo i ahcun a ngah lo Pathian na dawt khawh lai lo. Na va man na dawt khawh lo na upat khawh lo cun Pathian ka upat timi cu a ngah lo. Cu tikah an pahnih na tla tein an tuah. Cu tikah sun eh Sunam minu nih Elisa a dawt a zohkhenh tuk tikah ziruang dah dawt tuk a chungah Pathian um ti theih. A dawt tuk tikah hi ti rumro in a ka dawtmi hi zeidah na duhmi si ka chim tuah. Phundang in Pathian prophet ka si na duhmi vialte a tuah khotu ka si ti kha a langhter timh cang. Zei cu tikah cun kei cu chambaumi ka nei lo ee ti. Fanu a nei a rak chambaumi cu a no lio ah fapa te neih a duh hawi hngar tuk a rak ummi kha a philh. A tar cangmi fa nei kho ti lomi nih fa ka nei kho ti lo ti ruah. Pathian nih zeizong vialte a tuah khawh ti a zum lo. Nan nih zong Bawipa nih a tuah khawh dih ti nan zum nan zum lo. Pathian nan biak ko nain keimah ka zum. Ziah kan zumh khawh khel ah Bible carel hmanh kan huam lomi cu thlacam hmanh kan huam lomi cu nun zong kan cawn ṭung lo. A taktak ti ahcun mu zum le na dam lai a kan ti cu aw hman e mah le mah ai khomi nan si lai ti hman e mah le mah ai khomi si thei kan thei ko kan tuah kho lo. Mi ngaihthiam nun neih kan duh kan tuah kho lo. I ngaithiam u law ka ti lengmang in na tuah kho bal lai lo cu. Zum le na zum ahcun na dam lai na zum kho bal lai lo. Mi an zum kho tawn. Thla tampi a cammi, rawl tampi ulmi, asiloah lungretheihnak fak tuk in an in cangmi pawl, van an zohpit, vawlei zohpit pawl, An lung a dongh tikah zumh khawhnak ti an nei. Nangmah lei ka min tuah a haumi hu khamnak pakhat te lawnglawng zumhnak thawng kan co khawhmi si. Thluachuah vialte mah dinfelnak le mah tuahsernak cung ai hngat dih. Zumhnak ṭhawng neih khawhnak dingah thla tam tuk cam hau. Bible tam tuk rel hau. Van thluachuah, vawlei thluachuah hmuhnak dingah van le vawlei sertu Pathian a nawl ngeih bak hau kha. Cu tikah cun Elisa kei cu ka rammi he rammi ka si ko caah he ka rammi uktu bawi he pawl he kan i thei ko e kan i daw ko ti. Gehazi cu Elisa a bodyguard pa te si. Pathian mi vei mu ma hi phundang ka van kauhter si ahcun va a nei fanu a nei a rum ko nain mu an no lio ah fapa ne duh tuk hoi a hngar tuk atu tiang nei kho lo a tar cang. A va zong a tar ma zong tar a nei kho ding si ti lo ti. Mah kha Bible tak ai ṭial lo Bible ai ṭial ning lawng rel ah fiang kho lo cu ka van kauhter lengmang cu. Prophet nih timi cu phundang ka chim si aw a si maw? Zeizong vialte tuah khotu ka si. Atu tikah fapa na pom lai ti. Minu nih a zum lo a tar cangmi si aw. Van thluachuah zong a nei dih. Vawlei thluachuah zong a nei dih. Fasual a thlen khawh, nupi sual a thlen khawh, va sual a thlen khawh. Himnak vialte nei dih. Tuah kho lomi nei lo. Cucu a kum vui a fapa te pom. Fa hrin tikah ai lawm tuk. Khuaruahhar miracle a ton tikah ai lawm hei tuak man tar hnu fa nei hei tuak man. A dawt tuk a dawt tuk. Cucu Pathian nih khuaruahhar chinchin in an innchungkhar karah a sunparnak langhter a duh tikah a fapa te a nunnak lak piak ṭhan a tha piak ṭhan. Zumtu a fale vial vialte hi ngaihthiam nun kan neih khawhnak ding ngaihthiam ding pi pek ta kan hau. Mi toidor nun kan neih khawhnak ca dingah a tomtom in mu minung nih phisin khawh lomi thluak phisin khawh lomi van ton tikah kan i toidor tawn caw. Mi cungah dawt nun kan neih khawh dingah dawt ding bawmh halmi a tomtom in chuak te lai. Ṭhut bu na ngah lo. Mi piangthar ngaihthiam nun nei lomi lawngte, ai phorhlawmi lawngte, lunglianmi lawngte kan tam tuk. Anih zong Bawipa nih khuaruahhar langhter tu zumtu ca min puai na phi lai, na sung lam ah ca ngah lo na awn hau cu. Pastor zong an phi lai, evangelist zong kan phi lai, nan phi dih cio ko lai, phit lo ngah lo. Na nupi hmang na phit hau te lai, na va hmang na phit hau lai. Na pastor hmang na phi lai, eh? Phitnak a tam tuk. Na secretary, na chairman phitnak a tam tuk. Nangmah thluachuah munak ding an thlah piakmi lawng te si na thei lu maw? Annih zong an cami an cami puai har khawh ning cu an chung chuak fa maw kan fapa rimhmui an timi kha a thihter bak cu. Cu tikah a tawinak ka chim si ahcun a nu nih a lawipi a pa ihnak zong iter lo, a nu ihnak zong iter lo, amah ihnak zong iter lo, khuadei iter. Eh? Elisa ihkhun cung te iter, innka a hrenh khumh te. Innka hrenh khumh timi ka uar tuk cu. Bawipa ka va hi nangmah sin na ka pekmi si caah na thisen ka tuam dih. A fimnak a Bawipa, a damnak a Bawipa nangmah. Kan innchungkhar kan tangka le kan neihmi vialte hi Satan pa tong ding ka duh lo. I hrenh khumh. Jesuh min in thlacam. Na fale inn ah khan rak lut law thlarau chia dawi hna. Na va inn ah khan rak dawi. Zuri pa si ahcun a chantling tiang tawng ai hngilh ka thlacam piak peng na zia thin. Nan innchungkhar kar ah a ding lomi tangka luhter hlah. Tawi hren khumh. Nan motor zong tuah keimah ka tuah peng cu. Kei cu mah nih tuah bakmi chimmi ka si. Mah tuah lomi cu ruang pei ka pa nih a rak i palh sualmi vialte vawlei cung ka than dih cu. Ka rak i palh sualmi ka than dih ningzah ka nei lo. I thu naw nga lo. A kan theih dih thiam Pathian nih. Cucaah an fa a pa an Sunam minu nih timi cu kha kan pa a thi cangmi fa man a kan eh sorry a tar cangmi fa man a nunter khotu Pathian prophet Karmel tlang ah um ko kalnak nawl rak ka pe eh amah nawl kal lo kan pa Karmel tlang kalnak nawl rak ka pe kan fa thimi a nun khawh nakhnga a cing cangmi tarnu man tarpa man fa kan petu nih cun a thimi a nunter khawh ko lai a nawl cang an pa nih timi cu Sabbath zong a si lo, thlathar zong si ṭung lo le na kal ko lai maw ti ka kal ko lai kan pa zei kan ti hnga nawl ka pe ko ti amah nawl in a tuah lo na va thei loin tangka kua hlah na nupi thei loin tangka kua hlah nizan ah khan mu arena an kal timi kha explain ka van tuah ta lai a thei ding pa sul lai Malaysia lei hlong bilong te na si caah Ar inn timi kha vei cu American cu ar zuatnak inn kha paw tuk cu aw ar an zuat cu eh ting sawm nga ting sawm thum ting sawm li ar an zua mah kha do ar inn ka timi si aw a ṭhalo mi nan ruah sula Malaysia mi pawl cu Laitlang ka tlun ah thawngṭha ka chim cu nu le va sualnak nu le va sinak timi ka cawnpiak hna cu pakhat pa patung piang thar ko cu a thiam a hmuh ning ka bi tuk le zia nu le va ai um cangmi cu sualnak kan tuah lo ding dah si ko lai ti a thin hang cu a pawng ṭhumi nutung pawl nih khan le siapa kha cuti bak cu zai cang kha ti a zai nu le va sualnak timi cu ai um rih lomi tuahmi si cu nu le va sinak timi cu ai um cangmi tuahmi si cu cu bang thei kho lo cu khi tluk khin laimi cu a cheu cu ABC in tiang cawnpiak kan hau ka chim cang kha nupi fel cu aw nan inn chung van lu bak ah nan ek in zo ai thei colh nan cabuai zo ai thei nupi fel lo cu aw nan ek in hrawng kala bur bal lo ke Jesuh kan van lu kut hnawhnak am ti lo nupi fel cu inn chung van lu nan khualtlung male chun nan thiam tuk cu thiang thlarau nih umpi mi hna cu kan van lu kan theih colh kan nih pawl nih cun mu thlacam huam lomi chungkhar kan theih colh hoi cu Bawipa nih a ka zaangfah le kei kha mu nu le va it ti lomi hna ka theih cu chera che ka pek a duh lok a duh bak lomi ka lu ka theih cu hlan ah cun ka puar ngai le ti ka sawh chi hna atu ka bantuk ka hmang ti lo a nemnak te tun ka cawn piak hna thluachuah co thluahmah ko ka vancung pennak pem hna cun ṭhuat thluahmah so vancung pennak ah cun mi lungfahter kan duh ti lo ka kha kan theih cang kan cawn piak hna Bawipa nih thluachuah pek cu Leika zong ah hin mu an pa nih na kal lai ti na kal lai van ti bak ah hin ci ding la rak ka kawl sal zong rak kuat chih ti sal a kuat chih hna le cu ah cun aw Sunam mi nu nih timi cu kan pa ka lawm tuk sal na ka kuat ci ding na la na ka kuat cang a ti le cu hnu ah cun a sal pawl kha timi na cu la hi kai cit lai Karmel tlang rian dang te phak hau caah ka fa nun zok hau ca hin aw ka lai fung ka hnawh lai le nan holh lai lo nan ka thloh lai lo ti dai te nan um la ti Chim duhmi cu dah si? Nan fale an taksa an damnak ca dingah an thlarau dan nan innchungkhar kar ah thluachuah nan hmuhnak ca dingah thluachuah hmuhnak he ai pehtlaimi kongah ka tuah te lai, ka pek te lai, ka cam te lai, ka ul te lai, ka ngaihthiam te lai ti hlah. Keimah ti hlah. Thluachuah hmuhnak ai tlakmi paoh mi ngaihthiam a hau. Ngaithiam zokzok. Rawl ul ul zokzok, sifak bawm bawm zok. Mi ngaihthiam ngai tuah zokzok law hi ka biakinn na thlacam ko na nai mu nu rual lawng kal zungzal pasal vialte te Khrihfa pa vialte te tuah Khrihfabu ṭhanchonak ti kan cawn man te tikah cun aw Khrihfa pa vialte rawl nan ulnak dingah Bawipa nih thluachuah pek te hna khah Laimi contact ah kan eng cemmi cu nu nih thlacam kan teimi cu ka duh bak lo Khrihfabu tam tuk ah kal ti nu lawng te thlacam tu pa an huam bak lo ka khuaruahhar tuk cu te nih tuk hrawng rang hei huam kho ning mu siau thla hei ti ani man ram vei ah thi bak ngam cho rawl kan u lai e ti a chuak man chuak du lo a cu thla chuah mu du nga hoi kha van chia ta si law cu tikah a van kal le ala rian dang te no Karmel tlang rian dang te na phan thluachuah ram taktak kan lu khawhnak ding ah no nuai nai nuai nai nga lo hawi dang thlami cam lo nga lo thinana thinna ning i mui lang oi lang honi dah kan in celh hna lai ka thinhunnak hi ka va nih hmu sual lai ka fa nih hmu sual lai ka chungah ka thu ka tei hau ka ra si kan in chung ka rawnak si ani cu rian dang te na kal i lungkua chungin Elisa nih rak hmuh cang ka haji va dong tuah khi don hau khi ti a va kal le Elisa kaji nih timi cu minu nan pa dam maw na fapa dam maw ti cu a thi bak mi kha a dam ko ti cu a zumhnak khuaruahhar khi cu a thi cangmi ai ṭahpi mi tuk ah a dam ko ti cu zeiruangah a cing cangmi man fa kan petu Pathian cun a nunter tuk lai ti zum cu na va thleri Bawipa ca foi tuk e thla na cam lo Bawipa nawl na ngai lo na duh paoh na um pek cu mah na nih khai ni hmawm pa ka fa ka va thleng se ti duh a si thiam lo mi mah pa na nih mu biakinn kal huam lo thlacam huam lo Bible huam lo zu na din samtham din pa khai ni na hmawm pa ka fa hi i thleng se ti duh ai thleng lo hrim rak thei la rak thei bak ai thleng la lo cu nangmah i thleng masat ka ti kha na zu ngol na khuak ngol na khai ni ngol na zia thalo kha tei zuam ro lul Bawipa nih na fa thlen piak dih lai keimah nih ka thei tuk cang ka hin kanmah ka tuah lengmang cu cucaah an kal ah Elisa sin a va phak tikah Pathian mi fapa te kan hal bal lo nan na ka pek lai tu ka mitthli ai cang ṭhan ti hi cu Pathian a ka thu kan ka thei lo e ti sihmanhsehlaw ka ji na bia reng law ka ṭheng ṭhu nih kan lo tli kal zok Kal zokzok law mipa thimi ki khun cung itmi kha a hmai ah hi ṭhiamṭhiam na chiah lai ti. A kal colh nain Sunam mi nu lungput dawh khawh ning tuak law Pathian mi ka fa hi aw ka fa hi aw na nangmah na bodyguard pa te na rebe pa te nih a ka pek mi si lo nangmah nih na ka pek mi si nangmah kutchuak nangmah sermi si ca rak ra law nangmah nih rak damter ti awk a pei ka rat cu zoh hmanh kan nu le kan pa le vialte hna kan nu le hna Bawipa ka va hi nangmah sin na ka pek mi si ca ai thlennak ca dingah nangmah a fimnak dingah a thluachuah munak dingah a rianṭuannak a va ṭuanpi a va ipi Bawipa a thluak chungah bia ka chimpiak a thlarau chungah bia ka chimpiak a chunglei nun ah hin nangmah nih rian va ṭuan ko na va ca thla cam na nu na fale kha Bawipa ka fale miphun dang sin rian siang kai tikah vai ve hna na vancungmi nih veng hna seh an thihnak an nunnak nangmah kut chung ka chiah dih Hannah nih Samuel kha ka nau inn hi na ka on piak ṭhan i ka ningzahnak hi na ka philh na ka na ka theih piak i fapa te na ka pek ahcun a nun chung vialte nangmah kan hlanh la ti a tuah taktak a ngakchiat te bakin tlangbawi angki te ṭhit piak i tlangbawi Eli sinah a riahter cang cu prophet vialte a min a thang taktak mi a chiah bak cucaah kan nu le vialte nih hin nan vale nan fale an thlarau an taksa an nunnak hi Pathian kut chungah chanh peng hau rak ral rak damter a ti a kal bak ve thla voi hnih campiak a nung bak a nun tikah thihnak timi kha miracle um bal lomi mithi mi nun cu dah kha lunglawmnak a ton bal lomi ton i an innchungkhar vanram bantuk ai cang ṭhan lunglawmnak mitthli a luang tlawmpal ah zeitindah Elisa rak ra ṭhan Pathian mi nih Pathian mi nih prophet nih ti ṭhan mi cu minu Nan ram ah Pathian nih mangṭam kum sarih auh cang hi. Nan cei cikcek lai. Cucaah na zaam khawhnak paoh zaam ti. Mangṭam timi a tlung sual lo. Pathian nih a tuahmi si. Rampi thluachuah timi Pathian nih tuahmi si. Harsatnak Pathian nih tuahmi si. Pathian nih tuah dih. Fasual Pathian tuahmi si cu. Nan nungak lio tlan va lio Pathian lung nan fahtermi vialte theipar. Thil ṭhalo a liam i a liammi nan tuahmi ngaihchih zong neih lo, Pathian nawl ṭhan zong neih lo i a theipar lawngte. Minung nan fahtermi vialte theipar. A cheu nih zu nan dinmi, cheu nih mi fanu ngei nan chiattermi, a cheu nih mi fapa nan ngaihchiattermi. Atu ah fanu fapa dawdawh neimi vialte i ralring u. Keimah hi Pathian ka duh bak ka ton thluahmah mi tam tuk cu. Na fale an nungak tlanval hlan ah na ziat chin dih Pathian nawl. Na tlanval le mi fanu na ngaihchiattermi na tuahtomi na thei maw? Mi fapa ngaihchiattermi thei maw? Na zul lai, na zul lai. Ṭih a nung tuk. Tangka din fel lo te hna, mi ṭap lak lungfahter te hna zong siseh, mi nupi, mi fanu ihpi, mi fapa ihpi, ṭih a nung chiatsernak lawng te. Na fanu kha an tuah te lai, na fapa an tuah te lai, an tuah lai cu. Kha van chiat si kha cu pipu chiatsernak kong ka chim tawnmi si kha na nge nan theih ko lai. Cucaah ka zong ah hin nan ram ah Pathian i mangṭam kum si lio cang nan cei cikcek lai rual lo nan thi cang lai hi. Zampi hna na family a zampi hna kha kha cu siangpahrang pahnihnak a ngan pariat va phan cang. An zam i kum sari ka khan an um. Kum sari mangṭam tlun caah khika ram ah khan kum sari an um i cu hnu ah kum sari dih tikah an ram an hong kir ṭhan. An hong kir tikah inn an nei ti lo. Zeiruangah an kalkar ah siangpahrang nih chuh dih cang hna. Cu tikah Gehazi kha siangpahrang pa rak leng. Siangpahrang na ram chungah hin mu mithi a nunter khotu profet na nei. A cing cangmi tarnu fa neihter khotu profet na nei. A ti ai. Ziah ka theih bal ṭung lo ti. Cu ahcun Sunam minu carai siangpahrang ka nawl lai ti. A van rat tikah a kam van a ka van bia van chim tikah zoh hmanh Gehazi nih mi minu ka timi hi nu a si ti. Na si maw ti ka si e. Ziah ka ram chung ka theih bal ṭung lo. A neihmi a inn lo lo vialte pe ṭhan dih. A kalkar i a rawl a vuimi vialte kum siri chung a lo nan tuahmi vialte pe ṭhan dih. Kha tuak hmanh. Zeiruang ah dah a cing cangmi nih fa an neih? A thimi nih zeiruang dah an nun ṭhan? Zeiruang dah rawl lo in um ding mangṭam tlungmi an luat? Nupi ṭha Sunam minum he te. Cucaah hika zawn ahcun nu le pa kha a kal ṭi. Pasal ṭha nupi a daw taktakmi pa. Nupi le dawt hi Pathian dawt a si. Van nawl ngei Pathian nawl ngei an innchungkhar vanram si ko cu. Minung vawlei cung dan tawi kan chai tawi te kan nun chungah innchungkhar khar a nuam bak mi si kan zuam lai cu. Nangmah na kawl lai cu Pathian nih na tuah ṭi lai cu. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in mu vancung in vawlei hi Pathian a zoh tikah ana nungak dawh kawl lo Pathian nih mi piangthar kip a kawl lo hodah kawl a nau in a thiangmi pa thei bal lo i ngaknu a kawl. Ahodah nau in thiang bik ka chim lengmang voi tampi. 2001 American ka phan le one ah 2001 ah Britney Spears a rak lar tuk lio kha vuleipi thei in ka varzin bak ai cong cho. American ah nungak tlangval hi sek tuah te hna hi lakphak tin tluk hmanh an rel lo. Hell an tla pet te lak timi. Luke a ngan pakhat a me 27 in kan zoh ahcun 28 in kan zoh ahcun vancungmi kha sinah ra i nangmah cu na cungah daihnak um ko seh, Bawipa cu na sinah um i thluachuahnak tampi nan pek ti Mary kha Joseph nih ṭhit dingin a rak ham cangmi nu kha a nau in a thiangmi a si, pa thei lomi a si. Amak tuk. Vancungmi bia kha a theih tikah Mary cu a lau ngaingai i a bia kha a sullam zeidah a si hnga tiah ruat a khuaruahhar. Vancungmi nih cun a thawh i Mary na thinphang hlah, zeicahtiah Pathian nih nangmah cu vel an ngeih. Nau na pawi lai i fapa na hrin lai, a min ah Jesuh na sak lai. Amah cu milian mi ngan a si lai i cungnung bik Pathian fapa tiah ti a si lai. Amah a hringsortu siangpahrang David bawi ṭhutdan kha Pathian nih amah cu a pek i Jakob tefa hna siangpahrang zungzal in a si lai. A pennak cu zeitik hmanh ah dong kho lai lo tiah a ti. Mary nih vancungmi cu thawh i ngaknu thiang phundang in pa hngal bal lomi ka si. Zeitindah si khawh lai ti kha si. Hihi zeitindah si khawh lai? Vancungmi nih cun a leh i Thiang Thlarau na cungah a phan lai i Pathian ṭhawnnak cu na cungah aa fu lai. Hi ruangah hin a thiangmi fa cu Pathian Fapa tiah ti si lai. 37nak ah zeicahtiah Pathian nih a tuah khawh lomi thil zeihmanh um lo ti. Hi cu ka duh tuk. Zeicahtiah van le vawlei zong ser i minung zong ka sertu Pathian nih hin tuah khawh lomi um lo, a ca harmi pakhat um lo. Mary nih a thawh i kei cu Bawipa salnu ka si ko, na chim bangin ka cungah si ko seh tiah a ti. Vancungmi nih kaltak ti. Na chimmi vialte, na kaa chung a chuakmi bia vialte ka cungah tlung dih ko seh, kai lak dih. Amak tuk. Cucaah Bawipa Jesuh Khrih a kan pawipiak i a kan hrinpiak i thluachuah phurtu nu, a kan hringsortu ah ahodah Jezebel Ahab nupi innchungkhur kha a nawng viartu, vawleipi chiat a sertertu Mary, I mean Evi. Cu nun cu nai thim lai? Hodah nai thim lai? Thluachuah phurtu Mary cu dah nai thim lai? Sunam minu Sunam mipa nun family cu dah kan i thim lai? Pianthar sawsawh tiang si lo, Pathian biak tiang lawng si lo. Vancung na pennak thlun bantuk vawlei na pennak thlung ko seh. Kan innchungkhar kar thlung ko seh. Vancung na duhnak tuah bantuk in vawlei na duhnak tuah si ko seh. Mi nih kan cungah an ṭhat lonak, mi nih mi dang ṭhat lonak kan ngaihthiam hna bantuk kan ṭhat lonak kan ngaithiam ve tu thla na cam aho ṭhat lonak tal ngaithiam bal maw? Vancung pennak na lut lai lo khamnak na co zongah. Cucaah hika han voi tampi nawl ngei kong zong ka chim tawnmi zeidah si? Isaiah 48 relnak 17 ah Israel phun thiang, Israel Pathian thiang, Isaiah 48 relnak 17nak ah Israel Pathian thiang, nangmah an khamtu Bawipa nih keimah cu Bawipa nan Pathian, nan ca ṭhatnak cawnpiak an duhtu hna le nan zulh awk nga lam an hmuhsak an duhtu hna ka si ti. Laimi vialte ram thumnak phami ram hnihnak tangmi vialte keimah hi nan Pathian ka si, an sertu hna ka si. Nan mirang holh thiam ruang Australia nan phan lo, America nan phan lo, lih chim tein kan phak termi hna nan si. I phorhlawt ding um lo, ka fim ka thiam ti hlah ti si cu. Ka nawl ngai hna si ti kan duh caah lam um lomi ka serpiak hna. Hi lih chimtu hi cu Pathian duhmi a si ko. Abraham kha a nupi ai dawh tuk ruangah lih voi hnih chim. An ka thah, an ka thah sula ti phang. A fapa zong nih Isak zong nih a nupi ai dawh tuk ruang an ka tha lai ti phang lih chim ve. Peter zong nih an ka tha lai ti phan ca na aw cawi in kan in theih. Jesus na tlong lengmang mi si ti nan chimmi pa kong ka thei lo chil ai ser bak. Chim duhmi cu kan luatnak ding ah hin lihchim Pathian a rak kan setnak a langhter cu. Sihmanhsehlaw Bawipa nawl kan ngeih ahcun van thluachuah kan co lai cu. Hi cu vei ah Facebook ah YouTube ah ka chim in chiam im ko. Hihi kan phak ning hi kan lihchim ni cu Pathian lam on bak mi si timi cu. Hi cu keimah nih ka pemh bak mu. Zeiruangah Israel mi hna zong ka mu Egypt ram in an chuah lai zan ah khan Pathian nih zeiti Egypt mi hna hi an thilpuan an hnatot an tubul hal dih hna law pek duhnak lungthin ka neihter hna lai i hmaizan ah upatnak lungthin kan neihter hna lai an in pek dih hna lai nan lo ko nan zampi viar la ti cu Zeiruangah sala an in hremmi hna ka hmuh peng ko. Kan i zong Kawlram ralkap pawl nih zeidah tuah kan tim? Kawlram ralkap ti Kawl pawl hmete. Kan biaknak zong hrawh. Phungki hmai kunter pek miphun hlo dia kan tim. A kan hremmi Bawipa na theih peng ko cu. Kha kha cu kha zong ah hin mu hi Bawipa nan Pathian cu keimah hi ka si. Nan ca ṭhatnak cawnpiaktu an duh hna tu hna le nan zulh awk hnga lam an hmuhsaktu hna Pathian ka si. Ka nawlbia kha ngai law ti hei duh dah ti. Atu zan ah Bawipa hi nan hmai dir lai lo caah Pathian aiawh in ka nunnak, ka aw, ka buai lai tu bia ka chimter. Hi ka chimmi vialte a tuah taktak tu hi nawl ngaimi cu nan si cu. Thei ṭung i pakhat hmanh tuah lomi kha zei thluachuah an co lo ding. Ka nawl ngai lo ti ka hei duh dah. Thluachuahnak cu nan caah zeitik hmanh i a reu bal lomi tiva bantukin a luan in a luang zungzal ko hnga. Thluachuah nan ti lengmang mi lei thluachuah, van thluachuah, fale thluachuah, pianthar, thinlung thlarau damnak vialte ka nawl ngaimi hna cung a luang lai ee. A dong kho lai lo ti. Ka duh tuk caah ka zuan hnawh bak, ka co bak ve. A ti ṭhanmi cu tikam a deng lengmang mi tiva bantukin teinak cu ti nan sinah a phan ko hnga ti. Vulei hi pressure kan petu vialte, vulei na hnawhnak vialte, vulei nih teimi zumtu salon vulei nan tei ko hnga ti. Ka nawl nan ngeih bak ah cu ti. Nan tefa hna cu rili kam te zat in an tam hnga i zeitik hmanh i a rawk lo ding in ka ser hna hnga ti cu. Fa pahra nan neih zongah, 15 nan neih zongah, keimah nih thluachuah ka pek dih hna lai ti si aw. Kan nawl nan ngeh cun ti cu. Laimi cu Mirang pawl nun kan i cawn le pathum ah i ngol ziar kan i tim cu. Kei zong ka thei lo le pathum ah khan kan nu nih na ba tuk le rianṭuan kan bawmh cang lai, nau nei lo ding kan i tuah lai aw ti e ka ti sual cu. Atu Bawipa ka nawl khawh ning cu Bawipa fa pakhat neihnak dingah dollar thong 20 thong 30 in he tiah cila kan an pawi lio ah kan nih fa nei kho ko min nei lo kan i tuah lai le mana kan nu le kan pa nih an ka chung i bu an khai an khai kan ka an kan tu bakin pahra pasarih pariat kan neih cu hi ka ram ah cawhnuk quality bantuk luannak mu. Nan nih ram le bang cu cozah bak nih nin cawnpiak hna cu ahi zumhnak nei lo pawl pathum pali na i luat let tuk vial hi fa neih duh lo cu ai lawm lai lo Pathian. American ram ah kan naunu pakhat cu Thlantlang cu fa pariat neih cang la aw asara pakua bak neih hi tuak hmanh an motor bak hi ti biakinn ven a lianpi khi cu food stamp timi rawl pek kha mu cozah nih tam tuk an bawmh hna. An nu rian ṭuan an nu cu mino te so zeitik tiang thlan nan neih hnga ka fa ka nau ka ti le Pathian a kan pek zat paoh kan nei la ti. An nu no tuk rih. Nanmah ram bantukin Obama Joe Biden nih Joe Biden nih kan caan tlawmpal te van tuah ve cu fale lah kha tlawmpal te kan pek kan phi ṭhan cu ma van kan liam ta cu kha bak ah khan kan inn kham a ṭhat ning a mak ti cu tax return tuah a tom tom in tangka kan hmuh ti thi deng mang rian ṭuan mi nak an rum deuh tu hi zeitin dah si ti le Bawipa nih fa tampi nei ka nawl ngai thluachuah ka pek hna lai ti rawl kan ul tuk nak ah mu. Cucu Thlantlang an si. Pakhat cu Thlantlang peng ve khin si. Cong thiam u. Rawl hawn an ka ve hoi le pas pasarih a neih cang le pakhat a pawi lio ve cu. Mirang doctor pawl hin an kan hmu pawl an lun lei ti ti. Ale ani kha thuk tuk an rak kal cang cu. Hi ka na chimmi cu nan fale hi a tlawm a tam si lo. Van le vawlei sertu ka nawl nan ngeh cun ka karh miphun lian ngan ka ser hna lai. Amak tuk. Hi ho bia dah si? Kan Pathian bia. Keimah ṭunṭok mi si lo. Isaiah 48 relnak hlei sin hlei kua kan hmuh. Kan Pathian biak ning hi daw Pathian nih kanmah tluk cio lo kan rel caw. Rawl zong a ciasan chiah dihmi na pawi le bang zeitluk khin dah hi kan ṭhikhiar mu. An chuah lai an ei ding um cia cang, an van chuah kum lei um dih cang caw. Cozah nih an kan cawnpiak, a cu zong i fa fatam nei duh lo cu mu zumhnak nei lung pawl kan si caw. Dr. Hei Vung Lian nih fatam neih kha aupi lengmang le mah nih pasarih neih cu la awng min lo. Ai ne duh lo. An zumhnak an nei lo caah Mirang pawl nun nih cawn cah khan. Atu hi ka ralṭha pa le siapa nih khan tuzan cu thaizing rian ṭuan si lo ti le mu kha thluachuah co duh nan ra le ti bia zong har pa ko lai kei zong ka thlan chuak viar ve hi aw a ngei tlal cu san nan tle ve hau cu mu thluachuah co nan duh cun nan ṭhutdan nem ngai ko he kha cuai ti kan chimmi si ci ka van lantak pa lai mu. Roma ngan pariat a hme 28 ah Pathian nih hin amah a dawmi hna ca le amah nih a tin ningin a kawhmi hna caah cun zeizong vialte hi an ca zeizong vialte hi a ca ṭha lei ah a serpiak ko hna ti kha kan hngalh a ti. Roma ngan pakhat hme pariat ah innchungkhar kha nan tonmi thil vialte hi Pathian nih a tuah sawsawh lo. Fasual neih zong tinhpiakmi a nei. Accident ton zong tinhpiakmi a nei. Vasual neih zong tinhpiakmi nei dih. Kan rak tuhmi kan zunmi chi um ko seh law a fa ka sualter ahcun ka hmai kun lai. Bible ca rel lai, thla cam lai. Evangelist au hna lai, pastor au hna lai. Ti a theih. Tinhpiakmi ṭhan thil tuah zungzal. Cucaah Pathian nih a dawtmi a fale cung kan tuah kan cungah Pathian a tluntermi vialte hi ka duh lo tinak nawl na nei lo. Na va sual zong ka duh lo Bawipa ti ngah lo. Na fa sual zong accident zong ka duh lo ti ngah lo. Bawipa nih kan cungah zeidah a tuah? Zeidah hihi nun cawnnak ah nun remnak ka hman lai? Bawipa ka va hi hiti na tuahmi hi zeidah sullam si? A nupi nih a zia ka ṭhin dih lai. Ka zia ka ṭhin dih lai. Mi zong ka va ai thlennak ding a si ahcun pekchan nun zong ka nei cang lai, Bible carel nun zong ka nei cang lai, thlacam nun zong ka nei cang lai. Ka ṭah bu mi vialte ka ngaihthiam hna lai. Ka va na ka thlenpiak ding paohpaoh ahcun tinak ca dingah tinhpiakmi nei. Joseph kha a unau nih an zuar tikah va thi seh ti an zuar le kum 13 chung bak mitthli ka kan sal tual ko cu. Asinain Pathian nih vantawng in a cawisan. Kan pale nih kan cawnpiak bantukin Israel Jacob cu a fapa kha an zuar tikah a angki kha sathi an nen ne le a pa an pek. A tai ah puan ai ṭem le kum 13 chung a ṭap. Israel Pathian aw theipa Pathian dawtmi pa. Bawipa ka fapa Joseph hi a zun ngai ṭap zungzal ko cu. Na fapa hi aw Egypt ram ah siangpahrang bawi ṭhutdan ah ṭhu ko ti chim bal lo. Tuchun kan tonmi kan tuarmi vialte hi Pathian tinhpiakmi lawngte a si caah ngaihchiatnak mitthli tlaknak le ka thi cang lai tinak si loin Bawipa nih ka cungah zeidah tuah tinak le kem na nun sersiam in Pathian mui hmuhnak dingah kunnak dingah a nawl ngeihnak ca ding na thlen na si ahcun thluachuah lian tuk lai. Joseph thi seh ti an zuarmi pa kha Israel phun 12 cawmtu ai chang lawng si loin Egypt rampi uktu ai cang. Amak tuk. Tuchun ni kan tonmi vialte Pathian nih tinhpiakmi a nei dih. Ka chim lengmang cang kha. Pathian nih Kawlram damter ai tim lo, American damter ai tim lo, Khrihfabu damter ai tim lo. Innchungkhar khar damter ai tim lo. Nangmah hi dam masat. Nupi le nan van dam ve va le dam ah innchungkhar hi ṭhen lo sik um lo. Khrihfa pa hlei nih ngaihthiam nun nei mi lawngte i tong lo dah si ko lai. Ai toidor lomi lawngte Khrihfabu so dah a pholo ngam lai. Vanram. Vancung pennak na pem lo ahcun nangmah mi piangthar pa mi huat na nei lai le na mui chia la. Ngaihthiam nun na nei lo nai toidor lo pian le na piangthar fawn. Thiang Thlarau rianṭuan na theih fawn. Vancung pennak na pem lo cun a piangthar mi nangmah bak na dam lai lo. Vancung pennak na pem ahcun Mi ṭha na kawl ti lo nangmah ṭhat na si nai zuam cang lai i midam na si lai. Na dam tikah Bawipa nan zaangfah na nupi nih thlen khawh lai na fale thlen khawh lai tikah innchungkhar i sik um ti lo i ngaihthiam thluahmah. Khrihfabu ah vancung pennak pemmi lawng te i tonah i sik khawh si ti lo te. A luang lai miphun a luang lai kan rampi tiang dam phah lai cu. Atu ning cun Khrihfabu zong dam kho lai lo. Mi huat nan nei tuk. Mi lungfahter poi nan chia lo. Nan i rawk dih la cu kha. Innchungkhar khar tiang nan tuar lai, fale tiang nan tuar lai. Nizan ah ka chim bantukin mi midang ca i nan hmanmi tahnak relnak kha nanmah ca zongah hman a si ve lai ti. Luke a ngan paruk a me 38 ah ka van in ka daw bak seh ti na duh ahcun va le a daw bak min si lai. Ka nupi nih ka daw cikcek seh ka upat seh ti na duh ahcun nupi le a daw i upat min si lai. Cutin pakhat khat pat nan duhnak nan i kawl piak lai ti kha ni kan chim. Cu ruangah Luke ngan paruk me 38 ah midang cung i nan hmanmi tahnak le relnak kha nanmah cung zong Pathian nih hman ve lai ti. Mi cungah dawtnak na nei, Pathian nih an dawt lai. Huatnak na nei, an takhan na cungah a tlung ve lai. Na va caah dawt nun te na nei, na va nih an dawt ve lai. Kha takhan Pathian pennak kan dirh lai ti si. Cucaah ka kan hmuhmi cu dawtnak cu thlachiat a ruat i midang cungah zaangfahnak a ngei ti. Korin kuat khat a ngan 13 a hme pali ah dawtnak cu thlachiat a ruat ti. Midang cungah zaangfahnak a ngei kha i check. Na chungmi Pathian dawtnak cu na hmang ne maw? Midang cungah thlachiat na ruat maw? Na nupi cungah na fal cungah chiat na ruat maw? Pian na piang thar fawn. Zaangfahnak cu na nei maw? Asilo an dawmi lawng cu maw na dawt hna, an daw lomi na dawt hna lo, cucu zumtu zia si hnga maw? A lung a puam lo, ai pholo lo ti hi te. Kan lung a puam tuk, kan thin a tawi tuk. Kan fale nih a kan law ahcun kan cei lai hi aw. Kan lungput ṭhat lo. Nan fa ka fa nih a kan cawn kan thi la. Kan ni huat nu ne cawn kan cei la. A lung a puam lo, ai pholo lo, i pholo hi lung chui si, hru si. Keimah i ti te na i hru cicek. Dawtnak cu tlabulbal in khua sa lo i amah zawn lawng ai ruat lo, a za. Mah zawn lawng ai ruat mi lawng te thluachuah kan sung dih cang lai hi. Kan lung a puam tuk hi. Tlabulbal lo bia chim ning si lo. Thinhan i thinhan ning i mui lang awi lang. Meeting tuah Khrihfa win chukur khara kan lo cek lai lo maw? Satan nih zape kan beng hno lai lo maw? Palnak ai cinken peng lo ti. Va le palnak i cinken peng zungzal nan rawk dih lai. Nupi le palnak i cinken peng nan rawk dih lai. Satan an lawmh hnawt tuk hna lai cu. Mi palnak ai cinken peng lo. Dawtnak cu midang sualnak cungah diriam in um lo. Midang sualnak ngaihchiatnak na direm ahcun na zun te lai ṭihnung tuk. Biatak tuah khan ai lawm. Bible tel ah thlacam ah rawl ai lawm. Pathian duhmi tuah ai lawm. Va le cung i thil ṭha tuah ai lawm. Nupi le cung thil ṭha tuah ai lawm. Innchungkhar pum ai lawm, pekchan ai lawm. Dawtnak cu a lung a dong bal lo, zumnak a ngei, ruahchannak a ngei, a lung a sau i thinfual. Na va ca rawl na ul cang lai, ni sarih zong ai thlen la loin na ul piak lai. Era cun ni khat zong ul ko ca. A ultu nangmah tu van na tawng la le na van thlen piak fawn la. A lung a dong bal lo ti. Va le zuri di lungdong si lo te. Fale sual lungdong si lo te, Pathian um taktak te, minung man pek an ser cu na nawl lai, rawl nul piak lai, an thlen piak lai cu. A lung a dong bal lo, zumnak ngei, ruahchannak ngei, a lung a sau, a thin a fual ti cu kha. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in nu nih nan vale kha an nawl nan ngeih hna awk a si. Peter kuat khatnak a ngan pathum me le a phe pakhat ah Peter kuat khat a ngan pathum me pakhat ah cu bantuk ṭhiamṭhiam in nu nih nan vale kha an nawl nan ngeih hna awk a si ti. Hika hin ka va hi tluk chim ngai lomi hmah nawl ka ngei lai na ti la cu va ngai. Zuri pa nawl kha va ngai. Va le a ṭha tukmi sin nawl ngei hau lo, va cawn hau lo, zik cawn um cawn ding um ṭung lo. Na va chim ngai lomi bak mai ah khan nun va cawng lo. Tuchun cu biaknak kal hlah, kal duh hlah. Pumnak kal hlah, kal duh hlah. Bawipa mai ka ṭhu ka dir ti thei. Bawipa na tawng kho lo, na muai kho lo ca. Khat khan sal sinak vai thim lo, na ziat thin di lo. Bawipa nih na van thlen piak hrim lai cu. Nan va na tlak lo na kal ahcun nan i si lai si nan i lawm tuk cang lai. Inn chungah thlacam khawh, rawl khawh. Na kal i nan i sik ding nak sa cun inn chung a buai ding nak sa cun kal hlah, Bawipa nawl ngeih. A har ngai cu aw. Khi phen ah kan dawt thumi ro thil cum cu. Na fa chim ngai lomi sin nun va cawng. Na nupi chim ngai lo simi nun va cawng. Awng ta hmanh Pathian cu ai phuak hrim nak i ka tuah tuk cang cu. Hi ka na chimmi cu zeiti nan vale lak ui cuti nan tuah ahcun nan vale lak i Pathian bia a zum lomi hna nih khan nan ziaza a ṭhami thawng cun an zumh lai. Na pianthar tiang lawng si loin hallelujah tiang lawng si lo Pathian aw ka thei ti tiang lawng si loin thlacamnak in mizaw dam tiang lawng si loin na ziaza na ngaihthiam nun toidor nun na va nawl ngei te mi hmai upat na thiam te le na nun ai daw tuk a hmuh tikah na chunglei ummi Pathian nih rian a ṭuan lai. Bia tampi chim hau loin na va nih Pathian a zumh khawh lai ti. Hau bia? Bible bia. Peter kuat khat a ngan pathum a hme pakhat in pahnih a kan hmuh. Zeitluk nun thiang in dah nan nun ti le zeitluk in dah nan upat hna ti kha an hmuh ko lai ti. Khai nih hmawm lo, kui a hmawm lo, zu ding lo, ziṭha na simi kha na va nih a hmuh lai, na upatmi kha hmuh lai ti. Hi na nun ai dawh tukmi nun nih khan Pathian thlarau nih na va sinah bia an chimpiak lai. Lenglei nan ṭamnak nan samphiar te hna, nan thi nan hlawn te hna, nan thil nan thuam te hna, nan i dawhnak hi um awk a si lo ti. Lenglei dawhnak belte hi mu kei cu ka ti. Nupi le lai nu cu i dawh tein ṭam u ka ti. A hlei luat tun ṭam loin angki thianghlim ei u, dawh tein ṭam u. Nan val in dawh ṭam kan duh, dawh kan duh mu. Thianghlim tein um hi kan duh. Lenglei thiannak dawhnak le chunglei thiannak a kal ti ding si. Chunglei thian lenglei hnawh ti nga lo cu. Cu ruangah kei cu kan nu zong ka ti ko. Thianghlim tein um lai, angki angki chia ka duh lo ti. Dawh tein um lai. Ka ti peng. Ai ralring ve mu. Airport na ka don zongah ṭupaṭak ka dong hlah, kei khual ka tlawng tuk cu aw. Kan hmuh bak ah ka lunglawm ding na um lai. Cucu kai zuam ve lai. Ka zuam piak bak, ai zuam ve bak. Kha cucai kai ni mu. A chim ṭhanmi cu nan i dawhnak cu ti nan chungru awk si ti. A chim cu kan thei lo ca lenglei dawh tein kan i ṭap. Handbag ṭha ṭha kan i bei nan kan chung i fi nung tuk cu. Vale ngei thiam lonak, fale nih khuazei zawn hmanh i zohchun awk tlak si paknak pakman um lo. Toidor nun kan neimi an hmu lo. Ngaihthiam nun kan neimi hmu lo. Na va na upat tuk ahcun na fanu nih va nei ti lai, va upat mi si ti lai. Na fapa kha mi nu nih upat mi si ti lai. Cu Bible kal ning a si, na tu bang na zul lai cu te. Cucaah timi cu zeiti nan i dawhnak cu nan chungruah awk a si i cu ni daw nan i dawhnak cu a tar kho lomi nemnak le daihnak lungthin Pathian mithmuh i a sunglawi bikmi kha si awk si ti. Nan i dawhnak cu nan vale nan upatnak le toidor thlacam rawlul vale ca a temtuarmi mitthli tla thlacammi fale ca thlacammi nan i dawhnak na thi ni tiang aa rawk kho ti lomi dawhnak na thi hnu rim ah na vale na fale thluachuah an conak ding ai dawh tukmi nunzia kan nai ṭapnak na thil thuam si awk si ti. Ho cawnpiaknak kan Bible. Pathian a rak i bochanmi nu hna cu cu bantuk cun an i dawhnak cu an si. An vale nawl an ngeihnak khan an i dawhnak cu si ti. Vale nawl ngeih, Pathian nawl ngeih. Vale upat, Pathian upat. Nupi le dawt, Pathian dawt. Voi tampi ka chim cang. Cucaah kan chimmi cu Sarah kha cu bantuk cu a si. Abraham kha a nawl ngei i ka bawipa tiah Abraham kha a nupi Sarah nih ka bawipa ti ka cung bawi si ti thei. Laimi zong cu kan ti ve ko ca dah poi ṭha ko cu te. Hani ti my dear ti tung i vale duh lo ning nun cu dawt si lo ka ti kha. Cucaah nu le va hi duhdawtnak kan kawl Pathian kan nun ti cun kan pa kan duh tuk e kan dawt tuk e ka caan a thlumel tuk e ti zong ngamh ṭung lo. Val hro hna ngamh ṭung hong lawi seh ka tongh lai ti bantuk mu. Hong lawi seh a sualnak ngaihthiam dih lai. Zei bantuk hme ṭhen kho la. Nun tampi kan cawng lai, nun tampi kan cawng lai. Nupi phunzai cu ruah khuachia bantuk an si ti. A herh lo zong a zai pengmi nun um cu na chung le khi cu eh na tuah lo eh na ti lo eh ti khi hi vale nih kan celh bak lo mi so na hawipa kha na mu na khap ani pa kha na mu lo maw ani na hawipa na mu lo maw ti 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 thla o pa nih na huat mi si khi kei cu kha bantuk zong kha ti zong a hmang fawn lo ka ti fawn na so ka fua fawn la lo na hawipa kha na mu lo maw ai zuam kho ding na ti na va thin hak cang la cu kan kan do ka do kan pa nai zuam lai mu thla kan cam piak peng ko hi na ṭang ve lai mu na cawng lai mu kan dirkamh peng hi Kei zong kan nu ai bochan bak cu thla ka cam piak peng cu. Kei nih ka uar cemmi cu innchungkhar ai mu nupi le rian ṭuan lo bak i chiah. Bible ca rel thlacam fale ca pa nih rian ṭuan. Innchungkhar kha a dam tuk cu nu rian ṭuan tuk pa rian ṭuan tuk a buai dih. Thintawi ra khi a thei par bang ṭha lo. Pathian nih a dawtmi a fale cu kan herhmi thei tuk kan pek cu bak cu kha van ka van pial ṭhan. Cucaah cun ning nupi phunzai cu ruah khuachia bantuk an si ti. Ruah khuachia cun homan leng chuak an huam lo. Motor cung kai zong nuam tuk khi bantuk an si ti cu. Sihmanhsehlaw nupi fim cu Bawipa sinin hmumi laksawng an si. Nupi fim kha a tawinak in caan sau cang ka van kal cang lai mu. Phungthluk bia ngan 21 relnak pariat pakua cun Phungthluk bia ngan 21 relnak pakua cun miphun zai nupi he innpi hrawmnak cun innchung a ken khat te um khi a ṭha deuh. Chungdaw lin cu aw na ti lo e na tuah lo e na pu khe na pa khe na nu na far khe ti zungzal ahcun kha Satan na zape beng ko la van ngeih thiam thlum ah a cawl kho lo Satan hi. Le hika na chim mi cu inn chung a ken khat te um khi ṭha deuh. Nupi phun ciar sik duh he umnak in cun theseram lak hi va um ziar ṭha deuh. Tuak man theseram a lin ning khi aw. Khi tluk ni lin va um ziar kan kang pata lo hi maw? Nupi sik duh zai duh peng he umnak cun these ni lin lak hi va um khi ṭha deuh ti cu. Kan nu le vialte hna kan i ralring la aw. Thluachuah phurtu, va le thin a damtertu, va le ca tuanbia ṭha ṭialtu, mi hmai va le upat a thiammi, fa le ca rolmi, ngaihthiam nun toidor nun, na cawnpiaknak har zong na ti lai, Pathian i tuah kho lomi nei lo. Keimah zuri pa hmanh a ka thleng viartu Pathian si hi. Ka ti lengmang cu, keimah hi baptit bak ka si aw. Ka pastor ah sia duh kam, siama sui liang, Aaron pastor pathum kan nei cu. Ka chim lengmang ni ka chim cang kha, milam ka si. Holh thei lo holh nih mi, mi ka si. Pathian biathli thei bak ka si cu. Biaphuan zong ka nei, baptit na si lo ti nga lo hi. Ka timi cu Hallelujah zong voi khat zakhat ka ti lengmang cu. Atu ah zapa te na kum cu ali nak khan ka lu bak ikhun cung kai zita ka tuah. Hallelujah Hallelujah khorat khiti voi thum ka lim ta cu. Ka kalnak hotel kina ka tu peng cu. Khi khi ka si le ka ti tawn mi cu Hallelujah tha tuk nan mu. Hallelujah nak hin Pathian nih va le nawl ngei duh deuh. I toidor duh deuh. Fakpin ka chim lai. Lam thluahmah ṭha maw ṭha tuk lam u. Khinak in mi ngaihthiam a duh tuk Pathian hin. A nawl ngaih a duh tuk. Hi Laimi nih kan pem kho lo. Pathian aw ka thei ti ṭung i zichiat a tam tuk cak. Nupi ṭha cu hlawnnak in tampi in a ṭha deuh. Cu bantuk hmuh bel cu an har hringhran a ti. Phungthluk bia ngan 31 relnak parha. Nupi ṭha va nawl ngei Pathian nawl ngei a si. Innchungkhur kar ca nunnak pek i rianṭuan hi Pathian rianṭuan a si ti a theimi. Cucu inn i thlen khawh an si lo. Tangka in an man tuah khawh si lo. An sunglu aman a fak bikmi nu. Kan nu le vialte nan man in i thei lo ah. A va nih ai bochan i a va a sifak bal lo ti cu. Nangmah ruangah innchungkhar thluachuah hmu lai. Kei zong kan nu kai bochan bak si ruang kan hun thla ka campiak. Fazo a khet a fel tuk. Hi kan ku unau pa sang te nih hin ka dawk oi chum tu tan non nan nu van hon pi ti. Le hi kan a chungkhat unau zong an um le kan nu cu ka van chim le hi pawl som khawh si lo ni cu. Ka thi pha la hnahnawhnak kan pek ti. Vanlawng cit a celh lo. Thitum neimi si le tlawmpal ah thitum an thi ai tim cu aw. Nai ah dala da kai kalpi sual le ka thi la hong ka sawm ti hlah ti. Zan ah an kan leng zingka ar khuang thaw len va si ka thi cu lak ti cu. Le kan nu ka van chim le na kawipa nih an dawt tuk le aw. A si ko nan hong ka chim piak te ka ci bantuk khong kho la lo. Ka thi pha la lo hnahnawhnak kan pek hna la ti le aw rak um ko nang cu na rian cu na va ca thlacam rawl ulh na fale fel taktak i zohkhenh kha Pathian rian ṭuan cu na rian ngan bik siseh rian na ṭuan lai lo innchungkhur kha nunnak pek rian na ṭuan lai kan hun na ka dirkam lai thla a cam tuk ca ka kal kho peng amah nih no na kal kho lo ti ka buai cang la cu nupi le lungtlin lo Pathian rian ṭuan ko si lo. Thawngṭha bia chim khawh si lo. Kan i chon i ai nom lio hmanh ah ka zaw cang cu kha. Ai lawm hlan lo a thinlung ka sersiam ta hnu ah kei Pathian rian ṭuan ka kho cu. Kha ca kan hi a va nih ai bochan ti cu. Van i bochan bak mi. A va sifak bal lo. A za kei zong kan Pathian rian ka ṭuan la hin prophet nu pakhat thla kan i camter le thla kan cam hotel ah. Pathian prophet nu nih timi cu kan nu kha mu ha sianu sianu ah a min ah mu ha sianu na nungak lio i vawlei par dawhnak le na nungak vialte na kal tak i kum li chung CCOC na rak ṭuan mi kha atu hi Pathian nih thluachuah pek hram an thok ti cu Saza rawluk cawnpiaknak in ai piang thar le ruhfah tharifah zawtnak khat lak a neimi si le a pian thar bakin tang riat cawn bakin siang kai lo bak ai ngol le khin CCOC kal cu kum li chung a kal tikah cun kha thluachuak atu nan zun cang lai. Atu zong ka timi cu ka dawt kei nih nangmah kan co khawhmi cu a si kho lo. Zuri lukhuai hmang mihrut nangmah bantuk ka felmi hi ti ka nu thlacamnak ruang si ti cu le ka kha tuah kai bochan bak fa zohkhenh fel tuk thla ka cam piak peng kai bochan kha a nupi nih cun a ti a nun chung vialte a va ca chiatnak si loin ṭhatnak a tuah ti a va ngaihchiatter a duh lo va le lawmter i Pathian lawmter ti theih a va ngaihchiatnak ding lungfahnak tuah duh lo a nun chung vialte a va cungah mu zeitilai a va ca ṭhatnak lawng te a tuah duh rak i thim hmanh rak i thim hmanh Deihlan a tho i innchungkhar ka ca rawl a chuan. A sinum ngak hna ka rian a chim hna. Thazaang tlung ngai le lungtho ngai rian a ṭuan. A ngan zong a dam. Sifak retheimi hna sin nun a siang ti cu. A neimi vialte a fimnak a fim lomi sin ca. A biarang holh thiam i thiam lomi ca. Thluachuah a comi vialte mi ca sian. Cun a innchungkhar ka rianṭuan ka Pathian ca ka tuar ti theih ca a ngan zong a dam. Pathian thlarau kan chung ai lom ahcun aw mitku zong kan thei lo thaba zong kan thei lo cu. Pulpit cung nazi pahnih phung phung hong chim hmanh na hong ṭum tikah na thi hrim la. Na dang zong car pat la. Popi nih cel lo daw. Atu bantukin daw kau na hi kum tam tuk si cang Bawipa na ka zaangfah ca. Ka aw zong ai rawk lo. Ziruangah ti tamping ka ding mama ti kei peng. Ralring ten rawl kei peng tikah cun kan ngan a dam cu kha. Na ziruangah nupi nih ca dam hau Pathian ca dam hau fale ca dam hau cu nang zong kha hi ka chim cu innchungkhar ka rian tuan vala ca tem tuar kha Pathian ca ka tuar fale ca tuar kha Pathian ca ka tuar ti theih ca a ngan zong a dam mu a thazaang a ṭhawng ti cu thazaang tlung ngai le lungtho ngai rian a ṭuan a ngan zong a dam ti thazaang ui A va cu ramchung upa hna sin a ṭhut tikah hauka theih hngalmi si ti. Kan nupi le nih aw Khrihfa pa te pawl hna mu Bawipa nih zaangfah hna seh. Mi hmai ah va le hna me bantuk rian fial bantuk a si bantuk na si ahcun nangmah na tei kha thlah cang. Mi hmai na va kha sunloi upat te na thiam ahcun mu kan nupi le cu aw atu ah Bible ca ka van thlau takmi tampi kan nupi le cu aw mi hmai bia kan chim zongah Bible ah mu atu ah ka van kal tak cu nupi hna nan va le nawl kha ngai hna u nan va le hmai toidor tein um u ti cu cucu Pathian hmai toidor si ti cu leka zawn zong ah hin mu mi hmai upat nan kan thiam nupi le cu zo u law kan nu asa kan pa hi angki hi bawngbi nai hrom ahcun nai rem na lu ti nai me cun nai rem a kan titu mi mipi hmai bia kan chim bia kan chim tikah ka dawt kan pa mi hmai ka bantuk bia na chim ahcun mu na thin a tawi ahcun mu na nupi le na fale kan ningzak lai na ralring lai mu a kan control tu nan si nan Khrihfabu phung ka chimmi kan nu nih a ka sikmi kan chim la mu ka rak rat lio kha a cheu cu Bible siang kai tikah nu pastor sin duh lo nu pulpit cung kaiter duh lo kha aw Paul cawnpiaknak fak bin lak tikah kei nih ka rak lio ka chimmi kha ka theimi cu nu cu cawnpiaktu si loin a cawngmi sana seh ti ka duh timi pawl kha ka rak chim kha aw kei nih ka timi nu hi an cawng tuk cang le an cawnnak van a tawng thiang thlarau power an nei tuk cang le saza sin za ve cang tiah ka rak chim le a herh lomi ka van peh sualmi cu kha bantuk a chimmi pawl kha nupi lo zong um khawh ṭung lo nu lo um kho lo tiah ka rak chim sual kha aw a ruak nan thei lai lo kan nu nih ka phung chim rak i viar cu ka van lawi bak ah ka daw tuzan na chimmi na biachimmi ai dawh lo ti zei zawn te kha si ti le zei ruang dah nu lo in um kho lo nu nupi lo in um kho ṭung lo na timi kha a ngeih nuam lo ti kei nih ka timi cu kai lawm tuk e ka tuah ti la lo ti mipi hmai kan i pal tikah ka dawt nai pal. Hiti te um ahcun na va na nupi le kan i lawm a kan control tu. Hi rawl na ei ahcun na ngandam lai. A kan titu nan si. Kha bantuk mi mai upat dawtnak nan kan thiam si ahcun nanmah thlacamnak le nangmah upatnak ruah mi nih an kan cawisan chin lengmang lai cu. Mi hmai ah ralring ten mu. Amah cu a ṭhawngmi a si i hmaizami a si, hmailei kong kha a ṭih lo. Keimah nih hmai ka phak cu. Atu kan cawnmi vialte na pem ahcun hmailei ah fale kong a ṭihmi na nei ti lai lo, na va kong a phami na ti lai lo, khuasak tintuknak kong phami na ti lai lo. Mi nih upat hmaizahmi na si lawng si loin Pathian ai phuang peng lai. An nu nih thla ka campiak peng hna lai, Bawipa rawl ka ngai lai. Hmailei kong lungretheihnak a nei ti lo ma vancung pennak kan timi cu. A innchungkhur khan umkal ning kha ṭha tein a zoh. An herhbaunak kha hmuh ti cu. Van lei thil, vawlei thil, nai ci ku he Pathian kan innchung ai lawm maw lawm lo, ka va thiang thlarau nih hruai maw hruai lo, ka fale hi Pathian nih a kan hruai maw kan innchung ah hin kanmah duh pawm maw kan um maw Pathian duh ning kan um. Kan herhmi herh lomi a thleidan khawh. Ruangah Pathian fimnak pe neih cu. Cucu Pathian a ṭihmi hna nun ah, vale upatmi hna nun ah, a fale nih khan thluachuak nu an ti i an ti i a va zong nih a ti ve. Ka nu, ka nu, ka nu, nangmah na thlacamnak ruangah, na rawlulnak ruangah ka pa na upat tuk kan i cawn ve lai. Kan inn ah khan te thla na kan campiak peng. Na mitthli a luang, na hmurka theipar, na thinlung theipar a luang cang hi. Nangmah bantuk nu kan i neih kan i lawm tuk ee, thluachuah phurtu nu aw. Na fale nin in ti lai, na va nin ti ve lai. Bible nih kan cawnpiak. A fale nih khan thluachuak nu an ti. A va zong nih ti ve thangṭhat. Nupi ṭha tampi an um, sihmanhsehlaw nangmah nih na lonh dih hna. Mirang nu, Kawl nu, zeidah zeidah nu tam tuk. Val a tang ai dormi, nunnak a pekmi Pathian nawl ngaimi kha Pathian mithmuh ah vawlei cungah ai dawh bikmi Mary nun le Sunami nu nun. Ruth nun si cu. Piantharnak a sau tuk cang, biakinn kan phaknak sau tuk cang. Camping revival crusade voi tam tuk nan tuah. Ziak ma ning ka ma ning peng si si khawh lai. Tuzan kan chimmi hi phil ding ah kan chim, thei ding ah kan chim, nunpi ding ah tuzan na va cung va tuah colh. Nizan ah kan cawn na nupi cungah tuah, na fa cungah tuah. Bible rel thok, thlacam thok, rawl thok. Cawnpiak len zong na hau ṭung lai lo ee. Kanmah tein Bible rel kan thiam lo maw? Kan hawinu pakhat belte nih ai thawh le siapa na kan cawnpiakmi a ṭha tuk lo. Mah hi nu nih ma thok ding si pa nih ti caw. Nan pahnih va thok u. Ni na ka chim cang kha. I le cang ka ihkhun cung ka le cang telephone zo ṭang hlah. Ihkhun cung na phan cang na va ca caan na pek cang lai no ne na hman cang lai na thilung na hman lai. A cheu pa nih le ihkhun cung kai telephone bi colh. Hil dan hil colh selo te. Na nupi e ba na tlin lai bia na ruah lai Pathian bia dawt dang chim lai cu a ṭhang lai cu. Selo mi kong ceih ti pawl mu ah. Pastor ṭhat lo na kan thi la kan thi la. Cha chairman mu secretary ṭhat lo nak na ceih mah vial zei si ṭung lo mu. Tuak hau do minung tampi nun cawn hau do. Kha hika zawn ah hin a sau ngai cang i ka van dihter lai ka dihter lai mu. Iang hi hlen amang dawhnak a ziam kho ti cu zeitluk man i dawh law kum 50 nga nga na phak nai dawh kho ti lo dawhnak ai hmang kho ti lo. A tar kho lomi dawhnak cu thi ni tiang a ziam kho lomi cu Bawipa a ṭihmi nu thlacam nun neimi nu si cu. Iang i hlen amang dawhnak a ziam kho sihmanhsehlaw Bawipa a ṭihmi nu cu thangṭhat awk an si ti an thi ni tiang mi vialte an thangṭhat lai. Na tuanbia ṭialmi na nun chungah na tuahmi vialte na fa nih an zun dih lai. Va le a ngaihchiat tikah a thin damter khotu na si. Atu Bible ca ka lak tak dih atu sau ngai aw tam tuk ka lak tak sau tuk su lak ti le na oni min ko na va thin damter tu si cu. Kan i thei ko na nan do kan nu kan pa kan duh tuk e kan ngai tuk e kan dawt tuk e ti kan kuai dih ku cu. Kan nu nih zara ka chon le mu ka lau kho ning cu a ka ngai tuk cu aw. Ka dawt tutan cu kan ngai tuk le khua ka ruat le ka mitthli tla ti cu. Kan nih Pathian rian kan ṭuan ai fawi te kan kan kal lo. Kan nupi le kan zun an zaw, kan fal an zaw, kan mah zong kan zaw ve. Hi bu an daw thei lo min hin ti an kan soisel dih cu aw. Kal hna selaw an thei la cu aw. Atu hi ka hin pastor te ne kit cu hmaizarh hin pastor te kit la cu thial lengmang mi na thial lengmang hmanh an hngilh kho la lo. A fawi lo hian daw thideng an kan soi dih cu. Dai te nim ko u. Amah cu a kutke theitlai ruangah khan thangṭhat u. Hauka khan amah cu a rianṭuanmi nih upatnak hmuhter ko seh. Nupi ṭha tampi an um, sihmanhsehlaw nangmah nih na lonh dih hna ti. Cucaah nun rak cawng ve cang law thaizing thawk in mu. Rak kawl ve cang law a kawl tukmi nih tuante nan co lai, huamsam tuk kalmi nih tlaipi nan co lai. Khata khan Bawipa nih a kan zaangfah lai i Jesuh Khrih lawng nih a kan pek khawhmi ziaza ṭha taktak in na khat lai i cucu Pathian sunparnak le thangṭhatnak ca a si lai ti. Philippi ngan pakhat hme lei khat ah hihi ka chimmi minung sinak neih khawh si lo. Zeizong vialte tuah khotu Thiang Thlarau ka bawm na hal lai. Bawipa, ka va le ka fale ṭhituai cia thiam ka herh Thiang Thlarau ka bawm. Ka hmur ah vengtu thlarau ka chiahpiak, ka thinlung ah uktu thlarau ka chiahpiak law innchungkhar kar va le ṭhituai hi Pathian rianṭuan ti ka theihter. Pathian na sinah ka cungah lang thlacam na caan pe thinlung pe tuar. Cu tikah na chung in Bawipa nih an bawmh lai i na zia hong lang cang lai i na va nih hmuh lai, na fa nih hmuh lai, na innchung ai rawm vialte remtu na si lai, thluachuah phurtu na si lai i cucu mi nih an hmuh tikah e zo khi an innchungkhar thluachuah hmuh ning a nu khi zo ca ai toidor ning khi khualtlung leng chawnh thiam ning khi rol ṭhawn kho ning khi mi ngei thiam ṭhawn kho ning khi mi kong cei duh lo kho ning khi a pa khi zo ca eh nan sining vialte ah khan Pathian a lang lai i nanmah bantuk si an duh viar lai cu kha a lak kan hmu kho si lo i zuam hau kawl hau cu nan thluachuah mu mi hrimhrim ka mi nih zoh la cu aze si ve kan duh thluachuah co ve kan duh an in hngal lai cu Pathian an thangṭhat Pathian a dawt mi innchungkhar khar an si an in ti hna lai cucaah mi chambau ka si tiah hngal mi cu lunglawm in nan va si dah vancung pennak nan mah ta si ti kan nu le vialte le kan pa le vialte hna family zohkhenhnak kongah kan chambaunak nan chambaunak hi Bawipa nih kan hngalhter selaw chambaunak a nei lomi Pathian nan chungah rian ṭuan hram thok cang seh. Thluachuah kan pekmi kongah vuivai ngam ding zeihmanh kan nei lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih hin nan Bible carel a tlawm tuk maw? Nan thlacammi a tlawm tuk maw? Nan duhpoh nan chim cual maw? Mi ngaihthiam kan hmang lo sual maw? Pathian nawl kan ngai maw? Dinnak cu rawlṭam te hal kan hal maw? Kan innchungkhar nga bawi maw bawi lo ti hi Pathian nih kan hngalhter ko seh. Zeicahtiah Pathian nih a tuah khawh lomi thil zeihmanh um lo tiah Bawipa nih Mary a rak ton ah khan a chim. Cucaah cun kan nule vialte hi Evi le Jezebel kong kan hmuh. Potiphar nupi te hna kan hmuh. Hi bantuk ma kan si lai? Thluachuah phurtu Ruth bantuk, Mary bantuk, Sunami nu bantuk dah kan si lai? Hika ah kan nu vialte sinah seh, kan pale vialte sinah seh, kan Laimi caah, Khrihfabu caah Bawipa nih zungzal caan thluachuahnak kan pek piak ko seh.